Hello, sopite, nadam jing u hinam? Tunin jong thusim thah khat ana ngaikhom kit tau hitin. Thusim ingai diu chu ahile, isopipau William in ahin sut Sangha Hinkho kiti ahi. Thusim langa inalut masang uvin, ka channel a hi ahung thah nahi a, kathusim nangai masat pen ahile lungset tah in like, share, subscribe eina bolcheh peh kit diuvin kahin temsoh kei kit uve. Tun aman asut bang bangin ana ngaikhom kit tau hite. Introduction. Hiche thusim hi kaneo lai a kana ja thusim lui tah khat chu ahitan, atah ham ole semthu thusim ham ti vang ken jong kahechen poi. Thusim hi japin asima, nu le pa neilou sangha hinkho mang ho ngailutna a inei thei diuva jotbe thei chan kahin jotbe a, phat tampi sumanga kahin jih ahi. Khomin le mi min dang ho vang kahin semthu ding ahin, pasalpa min vang thusima kana jah banga kahin jih ding ahi. Thusim chu ana ngai pan tau hite. Kabolnau Jemhoi vangkho agam nop dan chu tulai a atepi ding gam leiset ho kavet kal ji le hitobang gam nom gam hoi kamu jou pon, kavaimo hel jin ahi. Agam nop dan chu phailei bol nom ho dinga phailei bolna thei mun phaicham jong aumin, chule joulei bol nom ho le changlei lhou nom ho dingin jong gal lang khat chu thinglhang gammang nom tah aum kit in ahi. Hijeh chun phailei bol a kihinso loi, thinglhang louva kihinso loi kaumun, lam chom chom a chun louna katong un ahi. Thingna louna jong akimsel in, thing le go jong atam lheh jingin ahi. Hiche Jemhoi gamsunga chun changthing, gelthing, laithing, sething, molgiu, manou, thinggai, sulbeng, vangkho, khuisu, teithing, vongsel, vongthing, phanthing, thinggi ahilouleh ajat jat chu thinghoi thingpha adimset in ahi. Chule gammang lah dunga theiga nehthei jong tampi aumin ahi. Gah hetthei ding ho chu ahile suhlhu, tuilheng, jongmut, theipangkai, theiba, pelte, tuiki, theipan, theikhongchom, theichang, theijon, adang dang gamlah a thei ajat jat aga in ahi. Chukit le go namkim jong aum kit in, hiche ho chu ahile mao, gotha, gose, gotang, govom, gova, chal, ajat jat jong aum kit in ahi. Agamsunga chun go ajat jat aum soh kei jin ahi. Gammang lah dunga me ding jong adimset in, gah hetthei ho chu ahile ledon, tongdon, tingdon, ankhapi, mongche, thingthu, gotoi, ana tam lheh jingin ahi. Gamleng sakap gunchu ho le thangkam nom ho dinga jong gamsa atam lheh jingin ahi. Hijeh chun gamleng sakap gunchu ho le thangkam jing ho chun same ana chim dan u chu tulai a alu dal ichimset ji bang uva hi ana neh chimset jiu ahi. Chule phaicham lah dunga chun vacha neo tampi aumin, vadung tuilung ho a chun nga, tuilung, ai, kaikong, sumkong ho jong atam lheh jingin ahi. Hitobang gamhoi gampha kana toupha jeh uva chun, thinglhang kho neocha kahi jing vang uva chun avaicha kana um pouvin ahi. Hiti ahi jeh a chun inlhomcha chengkhom kahi vang uva chun, lungmong le lhamong a chun kana chengkhom uvin ahi. Hiche phat lai a chun tulai bangin kho jong ana tam naipon, kho khat le kho khat kikah jong chu ana kigamlet lheh jingin ahile, kho chomkhat a gache ding jong chu ana hahsa lheh jing nalai jin ahi. Chapang kahi jeh a chun kakhosung u jong kana khelkha naipon ahi. Nu le pate seidan in kakhosung uva kona gal lang khat chu ijat mi ho chenna gam ahin, gal lang khat chu melmate chenna gam le athanei nau mun ahi kit in ahi. Keiho kho chu gamgi china cheng kana hiuvin ahi. Leiset chung hi chamkim louna gam ahi jeh a chun, idei ingai jouse vang akim deh pon, hijongle Pathen phatthei bohna gam a cheng kahi jeh uva chun, Lung-oi sel a chun kana cheng khom uvin, neh le chah sel le chen in kana boi pouvin, kingailu tah chun kana cheng khom uvin ahi. Sunting chapang ho le tehse ho khosunga chun eidalha jiuvin, natong thei jouse chu vailou kona chun ana che jiuvin ahi. Bol ding helou man a chun kangtalai ho po kasem uvin, pasal chapang keiho chu lamsuh dunga chun kana kitol jiuvin, numei chapang ho chu kang akikap jiuvin, hiti chun nomtah a chun kana kichem khom jiuvin ahi. Jan teng le chungcholha vahnoi a chun, luh thilthil, japan len ti ho a chun kana kichem khom jiuvin ahile, anop dan chu asei ji jang jong ana um pon ahi. Tuni kho a phat chesa ho kangaito a kagel ji teng, lunghelnan kadimset jin, jaitha kanem ji tan ahi. Pathen thilsem ju le va jong sima sim joulou, alhang jol a chun adimset in ahile ju le va ten jaila ahin oi ji phat leu agamsung chu athong soh jin ahi. Sim ngengchal ho le java uleng ho ahung ham ji phat leu lunghel aum dehset jin ahi. Sunting khosung chu athip jiji a chun, vah a te le mubu hon ahchate mat dinga chun ahung hol jiuvin, khopam lah dunga chun sangthing chunga chun atou jiuvin ahi. Chuteng chapang keihon ahchate chu kahoupi jiuvin, jaila a chun koi uvin, ah o kisel kisel, mun na vel na vel, thingko noi, songko noi in kisel o tin ahchate chu kahoupi jiuvin ahi. Kagalang uva melmate toh kana kigamgit nauva chun, vadung tuilung ana umin, hiche vadung chu achu akhala long jingjing ahi jeh a chun, Guitanlou vadung ti a chun kana min vo uvin ahi. Chubang gamhoi gampha kana thoupa jeh uva chun, melmaten kagam u chu ana velel lheh jing un, ipi kibol le akilahpeh thei dem ti chu ana ngaito jing un ahi. Ahin keihon melmate lungthim chu kana hepha pouvin, hijeh a chun lungmong tah a chun kana um uvin ahi. Nikhat hi kidang tah chun melmaten lekhathot khat ahin peuvin, hiche lekhathot a chun hiti hin thucheng akijih in ahi. Jingle koima khosung dalhah a nana potdoh theilou diu ahi. Kho le veng kinaicha chengkhom ihi jeh un, kimelhet to gomin ankhong sokhomna jong neikhom ding lung kagel uve. Gamgi ho semtoh ding jong pha kasauve, hijeh a chun koima ana potdoh hih un. Nidan ijat le kahung lhun thei diu ham ti vang keihon jong kasei thei pouvin, hijongle thonlouva kahung teitei diu ahi. Khat le khat kingailu utin, ikihetsah bang uva um cheh dingin jong kigong cheh u hite. Hiti hin thu ahin thot un ahile keiho dinga chun lungkham aum lheh jing tan ahi. Ajeh chu masanga bon imacha hin seikha lou uva tua hitia lekhathot ahin peh jing u chu keiho dinga lungkham lou thei chu ahipoi. Ahin hiche khanglai a chu gal le tol kiti kiseikha nailou ahi kit jeh a chun, thilse ahung vailhun ding vang ana kitahsan pon ahi. Hijeh chun amaho sei banga um jing ding kakiphatsah tauvin ahi. Jingkho ahung vah chun Haosapu Semangpan kholhang ahin samin, khosung mipi tuni koima khosung dalhah a ipotdoh theilou diu ahi. Mi hung ding ahi jeh a khosung mi kimdel a i um cheh diu ahi. Ankhong sokhomna jong um ding ahin, hijeh chun pate hon chempong hin kichoi uvin lang, sabol dingin hung kigo cheh uvin, chule nute ho jong buhon tuikhai dinga kinganse in hijeh un, agana thei lamin hung cheh din kigo uvin. Koitabang thu kiseina asahmo a koiya khosunga kona potdoh um khah le Haosapun achung thu atan ding ahi tin kholhang ahin samin ahi. Hijeh a chun keihon jong an kakihon loi uvin, an kamaneh tauvin ahi. An kaneh jou uva chun kachunnu le kajopa chu mi lah a an sema pang dinga chun akigongdoh lhon tan ahi. Chuin kanao Kimbem chu kapuiyin, kalenggol cheng toh kakichemkhom kit tauve. Sun kimgei in jong kami ngah ho hung lhung deh pouvin, hijeh a chun kachunnu koma chun kachen ajah a, Henu, kanao Kimbem toh vacha thang kakam ho kagavet lhon ding ahi, neisol lhon o, katile, kachunnu in jong, Boi, min potdoh lou ding sei a, napotdoh lhon le pha ding hinam, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, Henu, kathang kama vacha na o kha le ui ding hi chula, kahung kile vah lhun ding ahi, kati le kachanu in jong, Boi, napa koma kasei o, napa in naphatsah lhun le bou che lhun in, eitin ahi. Chuin kei jong kajopa koma kache kit in, ajeh a chun, He pa, vacha thang kakam ho kanao toh kagavet lhun ding ahi, kati le kajopa in jong, hichun kajopa in jong, Boi, potdoh da lhun jing o, imi ngah ho itih phat le hung diu ham, hetthei ahilou toh in jo le napotdoh kah lhun in, hung vailhung kha leu mi ichung uva lunghang kit diu ahi, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, He pa, thanga vacha o le ana mun ding ahi e, naicha ahi bou ve he pa, neisol lhun o, kahung kile vah jet lhun ding ahi, kati le kajopa in jong, Boi, ahile che lhun in lang, hung kino lhun ta o, in jo le hung vaigei kha lhun le chun, haosa ho ichung uva lunghang kit diu ahi, eitin. Chuin ken jong kapa jah chun kasei in, Henge he pa, hung um sot lhun ponge, ahile he pa, kache lhun e, katin. Kanao Kimbem khut chu banjin a chun katuh in, kathangkam umna lang mun chu kajon lhun tan ahi. Kache kache lhun in ahile, thingpon se phung noiya gamvapal thang kakam ho a chun, gamvapal tampi ana um in ahi. Hichun keini jong kakipah lheh jing lhun in ahi. Thanga gamvapal o ho chu kasut lham loi jin, athah a kakam phat kit jouva chun keini jong kache kit lhun in, mechang thang kakam ho chu kagave kit lhun in ahi. Kala patna kamechang thang kam ahpa o a, akitom tom chu kamun ahile kakipah val in, thang mun lang chu kadel loi tan ahi. Vangset umtah a chun, thingkul hem khat na kangal peng katan in ahile, akhup boset na chun, tolsena chun kakinei jing in ahi. Kangal peng katah kona thisan ahalon val jeh a chun, chapang lunggel a chun kichat nan kadim in, kakap kap tan ahi. Chuin kanaonu in eihin del lut loi in, thingna louna ho chu anoi pen in, katina maha ho a chun einopi in ahi. Ipi einopi vang a chun thisan lon chu akang thei tapon ahile katha alhom in, kalung jong avaidoh liu jing in ahi. Thodoh loiya in langa kinungle kit ding kanop vang a chun, kakisuhkhahna maha ho kathoh lel val jeh a chun, lam jong jot thei talouva chun, kalhuhna mun a chun kamoh tou den tan ahi. Chuin kanaonu in kajah a asei in, He o, kino tang o, ivaigei tai, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, Boi, nang ana che jing o, kei vang lam jong kajot ngap tapoi, kati le Kimbem in jong, He o, kachanga che ding kaki acha e, in langa kinungle loi hite, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, Boi, nang che in lang, hepa gakou vo, hepa in eihung poh lou le, lam jong kajot thei tapoi, katin ahile kanaonu chu achanga che ding akichat jeh a chun, thipchet a chun aum tan ahi. Akichat jeh a athipchet ahi chu ken jong kahe temin, hijeh chun ima kasei be tapoi. Ni le alhum pai ding ahi jing tan, ahin, kakisuhkhahna maha kathoh lel val jeh a chun, lam jong kajot thei tapon ahile, kahinkho chu ahahsa lheh jing in ahi. Chuin kanaonu koma chun, Boi, mol khat neihin lahpeh o, tenggol in kiphoh nge, achuti lou le, muikho thim pai ding ahitai, katin ahile kanaonu chun mol khat eihin lahpeh in, chuin ken jong tenggol kahin kiphoh in, thanga oh vacha ho chu kahin pol lhun in ol ol a chun, in lang kahin nungjut lhun tan ahi. Kakisuhkhahna maha kathoh lel jeh a chun, kahat thei pon ahile vaigei tah a chun, kakhosung u chu kagavah lut lhun in ahi. Vo henu, ipi vanga kanei lhun ham? Kajan mang dinga jong kadei lou, kakhosung mite thilong chu ana kijam chap jing in ahile, lunggel thangvan sanga lai aleng nge, lungsung thimpi bangin ajing jing in ahi. Chuin, mitlhi lungpum a chun kanu le kapa kahol lele in ahile, aning langkhat na chun ana jalkhom lhun in, tongdon thei hilou kholsin mel in eina lamto lhun tan ahi. Kaginchat phat lou laitah le kagel phat lou laitah a, kachun le jo, chule khosung miten kholsin mel a eina lamto jing u chu lunggel ahah in ana nge e. Van kavet le asangin, lei kavet le anemin ahile lunggel jing jong nei thei louva chun, angol banga chun kaum tan ahi. Kachun le jo lungdamsa chunga chun Senao banga chun kakap in, henu le hepa, ibola neina dalhah jing lhon ham? Nacha nanao Kimbem le ken koi henu hepa tia kakou lhon ding hitam, nangni jalouva ipi kati lhon ding hitam, ipi kaneh lhon a iti kakihinso lhon ding hitam? O, hitobang thilsoh hi kajanmang dingin jong kadeipoi, ipi jeh a hitobang thilsoh hi hung lhunga, hibanga natna hi hung vailhung jing ham? Keini jong neipui lhon o. O, sangga hinkho mang dinga laitan kahi jing hi geldan kathempoi, kasanpha joupoi. Koi ham kachunnu le kajopa thisan so hi? Koi jat koi nam nahiu ham? Kahung khanlet phat le phuba kalah thotho ding ahi katin, kap lai bangmon senao banga chun kakap kap tan ahi. Lunglai geltui bang avot in hinkho jong athisa tobang ahi jing tai. Kanaonu Kimbem kavet le akaji aiji jong hethei louva chun tijat lungdon nan adimin, abang le kei iven, abang le kanu le kapa lungdamsa chu aven, abang kom le khosung mi lungdamsa ho chu avekit in, lungdong tah chun aumin ahi. Kei jong kum 8 bep kahi nalai jeh a chun kamalam hinkho ding kagel le thimpi meipi ajingin, lungdon khoisatnan kadimset jingin ahi. Kaka kanan kamit kamai apomsoh jingin ahile, kachol lheh jing tan ahi. Chomlou kah chun muikho jong ahung thim pai tan ahi. Chuin kanao Kimbem kakouvin, Boi, hung o. Henu le hepa kikah in tujan kicholdo tahite, Boi, veta. Henu le hepa hi athi hilhon ta chu, tujan bou akom lhon a icholdo thei ding ahitai, hungin Boi, kichol val tai, imu tahite katin, kanaonu sam chu kajotpeh in ahile chomlou kah chun a-imu tan ahi. Kei vang maimit jing jong sing theilouva chun kaumin, kalunggel asanval jeh a chun angol pai ding kahi jing tai. Jankho asot tah jeh a chun ju le va ham ho jong athip jou tauvin ahile thilong lah a chun kachangseh a kamit kaha chu kichat um lheh jingin ahi. Kakichat val jeh a chun kamit jong kahahdoh ngam tapon. Hijeh chun kamit kasingin ahi. Kamit kasin jing vang a chun ka imu thei deh pon ahile kalunggel chu agenthei lheh jingin ahi. Kachangchang a chun kakilhemin, lunglhi puma maimit sin ding hah lheh jongle maimit sing ing kating, samang jal tange, jankho asot tah jeh a chun kei din kichat tijat aum val tai katin, kei le kei imu dinga chun kakisolin, kamit kasingin, chat lou lou beh a chun kaum tan ahi. Kachol val behseh jeh a chun kahet lou kah a chun kana imu mil tan ahi. Kachol val jeh a chun kho le khang jong kahe tapon, thilong lah a chun athi banga chun kakijam jing tan ahi. Mi kihoulimna husa tobang kaja jin ahin, ka imut kanopsah val jeh le mit ga hahdoh ding kakichat kit jeh a chun jalou banga chun kaumin, ka imu teitei in ahi. Phat sotpi ka imut jouva hin ganhing mi pet ahat lheh jingin ahile, imut tei ding kati vang a chun kati athah soh jing tan ahi. Ajeh chu kei mihing kahi nalai vanga thilong lah a jal kahi jeh a chu ganhing mi pet ho dinga kei jong chu athi tobang kahi ahitai. Ganhing mi pet ho kathoh lel val jeh a chun kei jong kahung thoudoh in ahile, sunlai nisa avah emsel jing tan ahi. Kanaonu koma, Boi, hung thou vo ti ding kagot le kanaonu chu ajalna muna ana um tapon ahi. Kakihei lele a kahol hol jing vang a chun kamu jou deh tapon ahile, sangga kei dingin lungkham um lheh jing tan ahi. Agilkel adangchah val jeh a neh ding don ding hol a ina che ham tin kagavet jongle kamu jou mong mong tapon ahi. Chuin ka u neisun a chun kakouvin, Boi, hoiya um nahi hitam, Kimbem, hoilaiya che mong nahi ham, hung loi o tia avel avel a kakou jing vang a chun donbutna himhim aum tapon ahi. Kachunnu le kajopan eidalhah nunga kanao Kimbem kavaimo kit jing chun kei dinga vang hinsanga thi chu gamchenga lhen aum jo tan ahi. Ahin, kei nop thua hinga, kei nop thua thi thei kahi talou jeh a chun hinkho chu ahahsa lheh jingin ahi. Kanaonu beh chu um nalai hile kei a dinga hinkho man nom dom ding ahin, ka imut lana kanao Kimbem kaholmo kit jing chu kei a dinga athoh hahsat dan chu atepi ding aumpon ahi. Kakinepna jouse abei nunga, kamalam khankho ding lung kagel le, hamsetna jengin eilamto ding banga chun kamun ahile, lunggel jing jong neithei louva chun, achunnu ngai a kap naocha banga chun, kanao Kimbem chu kakouvin, kakap kap jing tan ahi. O kanao Kimbem, hoiya kisel manga, vaitham mongmong nahi hitam? Nang beh um nalai hile chun hibang lomin, laidip dam intin, senao bangin kap ponge boi. Gentheina ho jouse jong ithoh khoma pha hilou ham? Ichun le jo pol kadou bon, hibang kigimpi tah a ibola nangin nahin lai pol dou dinga neidalhah kit jing hitam? Hoilai gam kahin hol a, hoilai muna ikimuto kit ding hitam boi? Athi amang nahi ham? Ole, chun le jo pol douna jeh a angol banga gamlhai nahi hitam boi? Nang jao louvin kei iti tangem? Naochaga hinkho imankhom ding nadeilou jeh a neidalhah ham, kanao Kimbem? Nahin lai pol kadam sunga kadou ding hi lunga kagel le, sunggil kel a thi ding joh kalheng joi. O kanao Kimbem, iding hibanga se lungmol a nahim? Na u kei khankho ding jong hi gel tangem? Henu le hepa toh thina gam jona ina che khom u hite vele o. Hibanga hin lhasen, kap lai bang mon hinkho mang ponge. Ipi hinkho a kanei a, hibang tah a hi vangse lomlom kahim, ana vale kahinkho hi silpon banga bang thei hilou. Puldou hinkho hi hoiya solam kabana, hoilai muna kamil ding hitam? Kei vang, kum 500 hing kating, haosatna le nopsahna hinkho mang jongleng, tunia kagentheina hi milpong kating, kakana mitlhi jong le jou ponte. Henkol kaiya songkul a kihen ho jengin jong, kei thotnatna bang hi thoh in, lhaleng vai in hinkho mang pouvinte. O kahinkho jong puldou ding bepma laitan kahi tah le, puldou mitlhi lungkang loi inlang katahsa jong lonlhin, vakang loi le chun kanom e. Hoilaiya ipi mongmong kati ding hitam katin, senao banga chun kakap kap jing tan ahi. Kakakanan kachol lheh jing tan chule, an nelouva kaumna jong asop thim tah jeh a chun, sunggil akelin haisam pai ding kahi jing tan ahi. Chuphatna chun kei jong kakipatdoh in, ka insung uva chun neh ding don ding kagahol tan ahi. Ahin, bukhing mekhing ho chu ana ning gam tan ahile, neh le chah kavaimo kit in ahi. An hon ding chu la muikhu thim pai kit ding ahitah jeh a chun, kichat tijat nan kadim kit in ahi. Hijeh a chun, dangnouna ding a chun, tui bou kadon in kadon jouva chun, kahung potdoh kit tan ahi. Kachangseh a mithi sa lah a, khosunga um ding chu kichat tijat nan kadim in, hijeh a chun kanu le kapa lungdamsa tungdon theilou chu kahoupin, mitlhi tui vachut chut pum a chun kavailhah tan ahi. Henu hepa, lhaolha, silhun hih in, ngai lheh ing kating, lhalel lheh lhun jongleng, thina le hinna pal bang eikhan tah jeh uvin, leiset na lengkhom thei ihi tapouve, neive lhun in. Nacha keiman nadam lhun lai nikho lhangai in kakap kap e, kanao Kimbem jing jong tuhin kavaimo kit tai. Iba ilo diu ham, leiset na kikhen ding chu ihi mai tauve. Tun leiset na kikhen jongleu hen, Pakai gamsem khopi a chun nikho khat le insung mi kikima ikimuto kit thotho diu ahi. Henu le hepa, kahin ngai lheh jing lhun e. Hijongle khat changa kikhosa thei kahi nailou jeh in, hah lheh jongle hilai vangkho dalhan, vangkho dang jonin vaikondoh tange, nangni beh lung-oi selin che lhun inlang, hilei gim genthei ho hi hin gelmil lhun tan, kei vang ipi hinkho katoh ding kasei thei tapoi. Kamalam khankho a hahsatna kamaitopi ding jouse jong kachan dinga lom ahi tin, kilhem mai tange, kahung khanlet phat le phuba kalah thotho ding ahi katin, kamai a mitlhi tui dimset pum a chun, kanu le kapa lungdamsa chu kachop in, kachop jouva chun, eimite chenna gamlhang sung ahi, eina tinau lang chu mitlhi lungpum a chun kahin jon tan ahi. Kache che jing vang a chun nilhah gei in jong kho khatcha kalhung jou pon ahi. Muikhu lah thim pai kit ding ahitan, gammang noiya changa hinkho kaman jing ding chu kagel le hahsa kasan ahin. Kagil akel toh kakeng anat kit jeh a chun kahat thei pon ahile, mol le lhang ho chu ivet le ajing chet jingin kho kiti mongmong akimu papoi. Kho khat beh jong kalhun jou lou ding kahet phat na chun, kamang lah a thingphung len ho chun jan choldona thei um dem tin kave lhi lele tan ahi. Phalouva chun kasung ahong valin, sung gilkel a haisam jing ding kahung um tan ahi. Hichun katha neisun a chun gamlah chun theiga neh ding kahol lele tan ahi. Hiche phat laitah chu gammang a theiga ho ga phat jong ana hi kit pon ahile, neh ding kavaimo hel kit in ahi. Neh ding le khat jingcha jong kamu pon, katha lah abei jing tan ahile chat jong kachat ngap tapon, hijeh a chun songpi chung khat a chun kakingai on in, lhasetah a chun kaum tan ahi. Phat chomkhat jouva chun kaga kiheidoh le vangphat umtah chun kakom a chun changkel mot atul lhinga min khat kahin mudoh in ahile, kakipah lheh jingin ahi. Chuin kei jong kathanei sun a chun kakipatdoh kit in, hiche changkel mot chu neh a oiva ding ti a chun changkel mot umna lang chu kadel jel tan ahi. Molhem khat kalah in, motphung chu kaput lhuh tan ahi. Hichun ken jong kaneh in ahile, ka-oi ava in, tha le jung jong athah a chun kahin nei kit tan ahi. Moikho thim pai ding ahitah jeh a chun thingphung akalnopna khat a chun kakaldoh tan ahi. Moikho ahung thim diudiu le kichat tijat nan kadimin kalunggel a chun kangaiton. Jan sot phat le thilha ten kakalna thingphung chu ahin lolhing jing diu vem tin kagelin ahile, kakichatna asang valin hijeh a chun kahung kumsuh kit tan ahi. Thingphung lim noi khat a chun theoboh ho kapha in hilai mun a chun genthei tah a chun kacholdoh in ahile, thoukang ahat kit jeh a chun imutna hoi vang ahi kit pon ahi. Ka insung mite pul kadou toh, kahinkho agenthei kit le kei dingin vang hinnopna himhim aumpon ahi. Jan khovah a chun genthei tah a chun kakingaiton, kineppi ding um hih jongle jingkho hung vah kit ding bou chu kamoh nga tan ahi. Kakichat val jeh a chun kamit kasingin ahin, kalungthim chu alimset jingin ahile, kagentheina chu asang lheh jingin ahi. Phat chomkhat jouva chun mi husa tabang kajan ken jong, ipi hija ole, sahang khat tou ham katin kaven ahile, mihem tabang vom le lut jing, alet na len jing, amit amai kimu theilou khat kei kom lang jona ahung chu kamun ahile, kaki acha lheh jingin ahi. Hichepa chu kakoma ahung dingin ahile, kavel lah a chu alum thethu jingin, ailhim a kilhim banga chun kamit kahahdoh jou tapon ahi. Hichun kei jong kahetlou kah chun kani imu mil tan ahi. Hiche nilhah a kathilmu chu kanunggel le, thilha sangah jingin jong sangga hinkho mang ho hi angailu e ti kaphotchen in ahi. Kahung khahdoh le jingkho ana vah tan, kakoma thilha tabang kamu jong chu ana um tapon ahi. Chuin kei jong kajot ban jot kit dinga chun kahung kipatdoh kit tan ahi. Kakeng anat jeh a chun kahat thei pon, hijeh a chun oltah chun kache in ahile, sunkim a chun eimite chenna kho khat kagalhungin ahi. Ahin, mitin lou vai kona ana potdoh pet ahi jeh a chun khosung chu athip chet in, mihem chenlouna kho hile akilom jingin ahi. Mi khat beh um jing dem tin khosunga chun kavah lelen ahile, upa khat in nang nalem chu kamudoh tan ahi. Hichun kei jong kakipah lheh jingin, nang lem upapa koma chun kache in, jachat adimset puma chun akoma katao tan ahi. Hichun keiman jong, Hepa, lungset tah in kaneh ding an le kadon ding tui neipen, gilkel dangchah kathohna haisam pai ding kahi ahitai, kati jing le, nang lempa jong chun, hoilang koicha koina un hiham, ipi jeh a kei koma neh ding nathum ham eitin, chuin ken jong ajah a chun kasei in, Hepa, kahinkho mandan le kathusim hi hiti hi ahi katin, kathusim ho chu ban neichan kaseipeh tan ahi. Hichun nang lempa jong chun, nu le pa jong neilou chapang chavai gangchel in kichedoh loi o, kaji kacha neh ding bon kihol nga jou louva, iti nang neh ding an kapeh thei ding ham eitin, kakinepna bang louva chun, khotona bei hile chun eidonbut in ahi. Kajachat lheh jing vang a chun, kagilkelna le kadangchahnan eijo val jeh a chun, akoma kasei kit in, Hepa, ahipoi. Lungset tah in neikhoton lang, ka-oivana ding le kadongnouna dingin, an le tui themkhat beh neipen, chule nagel thei le nacha bangin neisem in lang, na in uva hin neiumsah tan, katin, akoma chun katao tan ahi. Hichun Nanglempa in jong, chedoh in kati chu najah lou ham eitin, anang lom a chun eihin jep in ahi. Ipi sei jongleng, aphat chomlou ding kahet phat a chun mitlhi lungpum a chun kahung kiledoh kit tan ahi. Ei engbolna ho chu kagel le kalha ase valin, kamai a lunlhi kangmo a chun alongin ahile, kalunlhi chun kamai asil jingin ahi. Hijeh chun thoudoh jou louva chun kalhutna mun a chun kakap den tan ahi. Kakana u Cheng ahin jahdoh phat a chun ahung lunghangin, hiche chapang jong khu ache hitam kiti. Hiche laiya khun ana kap kit ve ta, pehdoh tho ngai hi a khu, atin. Ngailutna bei hile chun thu asei in kei kom lang chu ahin jon tan ahi. Katha chol lheh jing tah vang a chun, eijep ding kakichat jeh a chun kakithoudoh loi in, katha neisun a chun kajamang tan ahi. Chuin, a uicha chu toh kanung ahin delphei peh lhon in ahile, uicha chu alhai hat jeh a chun eidelphah pai dingin aum tan ahi. Lampi dang um theilou phat a chun, kakoma thingphung khat a chun kino tah chun kakaldoh tan ahi. Kakino val jeh a chun, katina maha kakita koh kit in ahile, kathisan ava chut chut jingin ahi. Uicha chun tola pat a chun eihap hap jingin, eihap chimset phat a chun akinungle tan ahi. Kei chu la kagilkel toh, katina maha atha kakita khah kit jeh a chun, kathoh lel lheh jingin ahile, kaka lai lunlhi akang thei tapon ahi. Phat chom phat jouva chun thingphung a kona chun kahung kumsuh kit in, mi in a neh ding thum kit ding jong chu kalungjo talou jeh a chun ol ol a chun kache in, kap pumpum a chun gammang lang chu kajon tan ahi. Kache kache le upa khat hin gal a kona chun eihin sam in, Boi, ana ding tadih o, hoiya kona nahung a, hoilang jot ding nati ham, tin ahin dongin, donbut ding kati vang a chun, kalhasetnan eijo val jeh a chun, kamcheng khat beh jong keh theilouva chun kaum in, upa pa chun eihin houpina jong chu kei a dinga lhasetna akipeh be abang jingin, paodoh thei talouva chun lhasetna mitlhi kakitheh theh tan ahi. Chuin, upa pa chu kei kom lang jona chun ahungin kajah a chun, Boi, ibola nakap ham, ipi hinkho nato a, chubanga chu lhase nahi ham, eitin, chuin ken jong upa pa jah a chun kasei in, Hepa, kahinkho thusim hi hiti ahi, katin, mitlhi long pumpum a chun kachanchin thu ho chu baneicha a chun kaseipeh tan ahi. Chuin, upa pan kajah a, Boi, kap hih in, hungin, keiho in a che hite, ken naneh ding an le don ding tui pe nange, eitin, kakhut banjin a chun atoh in, amaho in lang dinga chun eikai phei tan ahi. In kalhun jou lhon a chun kaneh ding an le kadon ding tui ngailut jal a chun eipen ahile, kakipah lheh jingin ahi. Amapa ngailutna kachanna ho jal a chun, sunggil kel a kaum pet a chun, oiva sen in kaum tan, dangchah a hinkho kaman lai a chun, kadangnou tan ahi. Chuin, inneipa jah a chun kasei in, Hepa, nangma khohsahna kachanna ho jal in kakipah e. Naphatna ho kin lethuhna ding ima kanei jou poi, hijongle eisimpau Pathen in naphatna ho ajat jan nale tehen ti hi kataona thupi pen ahi, tin kasei tan ahi. Chuin inneipa in kajah a asei in, Boi, kiphalam hih in, kiphalamna ding ima aumpoi, ahin tin ahi. Hichun keiman jong kakipah e hepa, hilai insunga hi nang bou nachen ham, kati le, inneipa in jong, Boi, nanu le mamang toh kei kahiuve, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, Hepa, ahile amani hoiya che lhon ham, kati le, inneipa jong chun, Boi, amani vailou kona ache lhon e, hung kile vah lhon tante, eitin, chuin ken jong inneipa jah chun kasei in, Hepa, nangma khohsahna ho kachanna jal in tun tha le jung jong kanei tai, kei kipatdoh kit tange, kati tan ahi. Hichun inneipa in jong, hoilang ong nache eitin ahile, adonbut ding dan ahahsa lheh jingin ahi, ajeh chu hoilai mun jona chego kahi ham jong kakihet lou ahi. Hichun keiman jong hoilai monga kache ding ham ken jong kahethem poi. Kakihinsona thei ding mun kahol lele nge, tua koi uva pet in kati tan ahi. Hichun ineipa in jong, Boi, hilai hin um jing tango, Mamang hung lhun phat le Mamang toh kivop khom ji le chun nanga dinga phajo lou ham, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, Hepa, nei ngailut jal in kakipah e, ahin nalung u kato jou ding hinam kagel le kadip adam e, kati tan ahi. Hichun ineipa in jong, Boi, kisong lel hih in, ken kacha bangin nakhohsah jing nange, hilai hin um tan, eihin ti tan ahi. Hichun keiman jong, Hepa, chuti ahile nasei bangin um tange, katin, hilai na um dinga chun kakigel lha tan ahi. Phat chomkhat jouva chun ineipan kajah sah in, Boi, nang namin ipi ham, eihin tin, keiman jong, Hepa, kamin Sajam ahi, kati le, ineipa in jong, Sajam, nang in a ana um in lang, ana nahon nona, kei army ho camp a gache ing kating, nakhosung uva thilsoh umdan ho chu gahetsah nge, ahin ti tan ahi. Hichun keiman jong, Henge hepa, kati jouva chun ineipa chu apotdoh pai tan ahi. Chua chun tapkonga mei katih loi loi in, bubel kasongdoh in, an kahon tan ahi. Insung mi kikima kalen khom lai uva, an jing jong kana hon khah lou jeh a chun, an hon dan jong kahepon ahile, kabu hon chu atolang a kabet in, alailung lah anang deh kit in ahi. Achung lang asel kit in ahi. Kabu hon nehmo aso jing chu kagel le, kiphatlam nan kadim in, inneite hung vailhun ding jong chu kakikhoto mama jingin ahi. Phat chomkhat jouva chun ineipa chu ahung kinungle loi kit tan ahi. Chua chun kajah sah in, Sajam, an nahon min hitam, ahin tin, keiman jong, Henge hepa, tu le tu chun bubel le mebel kadom lha tai, katin ahi. Hichun ineipa in jong, Boi, ahile ipi me nahon hinam, eihin tin, keiman jong, Bal me kahon e hepa, bel hin kinotdoh ta dinge, katin, bubel le mebel chu kem langa kaganot theng tan ahi. Bel kanot pet na chun, inlhang langa kona chun nupi khat le pasal khat, kei tibep khat ahung lhun in, kei eihin mudoh lhun a chun chapang pan anu jah a chun asei in, Henu, hichepa khu koi ham, atin, kei chu akhut chal a chun eihin koh in ahi. Chuin anun ajah a, Kahe hih e, koi chapang ham, atin ahi. Hichun chapang pa in jong, Henu, ipi atile eiho in a bel anot thei ham, atin, achunu chu adongin ahile Mamang le achunu ahi ding chu kahethem pai tan ahi. Mamang nu chun hoitah a eihin vet chu kavet le, kichat chat aum in ahi. Ajeh chu amaiso jong alhai pon ahile, numei lungkhoh ahi ding chu koi seipeh ngailouva chun kahethem jingin ahi. In ahung lut in lunghang tah chun Mamang pa chu adong pai in, Hoilang koi chapang ham amapa hi, ati pai in ahi. Hichun Mamang pa in jong, Mamang nu, ipi hile tou ta di o, ol ol in kihoulimna hite, achung thu hi achen achai a sei ding itile asao val in, mohse jou loi thei ahipoi, atin ahile, Mamang nu jong chu athip chet tan ahi. Chuin Mamang pa in kajah sah in, Boi, Sajam, nangin an nehna hin sem o, an nedoh tau hite, eitin, chuin ken jong lihphan chunga chun an nehna kasem tan ahi. Bu chung asil jeh a chun kaneh dinga chun kakithuhdoh in, amin lai ho chu amaho neh dinga chun kathuhpeh in ahi. An kane khom tauvin ahile kabu hon nehmo aso toh, kame hon jong ichom ana hi kit pon ahi. Chi al khat het in malcha athah jap jap jingin ahile, neh ngam ngam jing jong aum pon ahi. Keiman kakhut tah a kahon ahi jing vang a chun, aval lut chu hahsa kasa lheh jingin ahi. Chuin Mamang achunu koma ahung kiphin in, Henu, kei neh ding athah neihonpeh o, hitibang bu le me kaneh nom poi, atin ahile, Mamang nu chun kei engkalna a chun thu ahin sei in, Tui ahila, ha neh neh tang, hibang a tui a napan jong adu val jing a thipchet na ana neh khu namu lou ham, tia ahin sei chun, kei a dinga jachat kiphatlam aum lheh jingin ahi. Chun le jo neilou sangga kei dingin, kamcheng oso ngailou ho jong lungnatpi um lheh jingin, min osanga eihoupi kom jongle hetlou kah a chun kamitlhi in eina donbut jitan ahi. Kahinkho man ahahsat dan chu mamangpa chun eihetthempeh jeh a chun, ka an hon tu hih jongle phunchel louva chun aumin, thipbehcha chun ana in ahi. Phat chomkhat jouva chun mamangnu chun mamangpa jah chun aseiyin, hoilang koi chapang momong nana umpi ham? An beh jong hon theilouva ipi a pansah ding nati ham? Gangchel in gathah doh o, atin ajipa chu asensal jah jingin ahile, sangga kei dingin mamangnu kamcheng chu athoh ahah lheh jingin ahi. Chuin mamangpa in mamangnu jah chun aseiyin, nu le pa neilou chaga ahijeh a ngailut vanga kiumpi hi chu me, atin kahinkho thusim ho chu ban neichan aseipeh tan ahi. Ahinlah mamangnu chun khotona beihel a chun adonbut kit in, nachapa bon sin jou louva micha minao sin ding nahol be nalai ham? Hibang neh le chah hol nga ahah a, hichepa nathah doh loule kei vang hilai insunga hin cheng thei ponge, atitan ahi. Hichun mamangpa in jong, mamangnu, iti behseh jong nahi ham? Ngailutna jong hi neidom inlang, na mihem chankhompi khotona jong hi neidom tang em? Suhna ding helou chaga khat kiumpi chu asetna ipi um em? Hibang tah chu nalunghanpi jing ham? Atitan ahi. Hichun mamangnu in jong, naji nacha bon vah jou louva vah ding nahol bebe chu ase ahiloule, apha bah nahisah ham? Holbe nalai tang, adang jong nang mi hausa, atitan ahi. Hichun mamangpa in jong, mamangnu, nang vang nakidang val e, chapang suhna ding helouva gammang lah dunga gamsa banga amoh thi jing sanga eihon iumpi uva, ineh neh u, ineh khom uva, tot le tham ho a jong ikitho khom u chu pha nasah lou ham? Eisempau Pathen jong kipah intin, sajam jong kipah hih ding ham ibola? Hiti behseh a se lungmol nahi ham? Atitan ahi. Hichun mamangnu in jong, an lah hon theilou, itong thei lah hikit lou, lou ngah in pang nante, lou ngah beh a pana ju le va ho nga apan loule, ipi a jong kipansah ding ham, atin ahile mamangpan jong aloinu thusei anil ngam lou jeh a chun athusei chu anoppeh tan ahi. Ajeh chu mamangpa jong hi pu le pa ten thai neilou ana ti jiu, ajinu noi a kon upa ho khu ana hikha tan ahi. Hetman louva chun muikho ahung thimin, samang jal a khonlai chunga chan choldom phat jong ahung hipai tan ahi. Chuin mamangnun silpon thum ham eihin choipeh in kajah a chun, tapkong koma khangphei kido lai a chun, najalna ding mun kisemin eitin, pon ho chu eisenan ahi. Chuin kin jong pon chu kalan, kajalna ding mun kakisem tan ahi. Kadinga silpon eipeh ho chu asesa tobang ahi jeh a chun, lung-oi sela kisil thei ahi kit poi. Ahin, min keia dinga lom ahi tia eipeh le, ipi bah kasei ding ham katin, pon sesa ho chu lung-oi sela chun kakisilin ka imu tan ahi. Kajan manga chun kanao Kimbem damlai mel a chun kamun. Kei na koukou jingin ahile atah banga chun kagelin, Boi, hoi, hilanga hin ka um e, hung o, tia kahoupi a chun atah in jong kahung paodoh in ahile, kahung kingkhangin hichun kajan mang ahi chu kahin hethem tan ahi. Ahin kajan manga kanao damlai mel a kamu jeh a chun kalunglai a amang thei pon. Jan thotsa mang jalmo a chun, jan khovah a chun kanao Kimbem chu kagelgel jingin ahi. Boi, hoilaiya na um ham? Iti hinkho naman hinam? Na u kei neihin ngai ji lou ham? Kin vang phat tinin kahin ngai jinge, iti tahle ikimelmu kit in, igentheina thusim ho hi iseikhom tadem tia kachang changa kakihoulim a chun, hetman louva chun kalunlhin eihin donbut in, kalhi katheh theh jing tan ahi. Sangga hinkho keia dinga vang lungngapna ding mun aum thei pon ahi. Sun le jan jing jong achom pon, dipdam puma chun hinkho kamang jingin ahi. Jing khovah a chun an kamaneh uvin, lou lang jon dinga chun kakigong tauvin ahi. Mamangnun dip bora khat ahin ladoh in, kajah a chun sajam Tujan a kapeh silpon ho chu hilai a chun kihet in lang, hin kipoh o, lou lang jon tau hite. Tuni a kona lou ngah a nang napan ding ahitai eitin. Dip, bora chu eipen kalung a chun, Heno, kanom poi, kakihcha vale lungset in lou langa khat changin nei geisa hih in kati nan ahin, kamcheng in vang kaseidoh ngam pon ahi. Hijeh chun kadasasa a chun silpon ho chu dip sunga chun kahengin, keima tah in kapon lou lang kajon tauvin ahi. Gelsang a chun thinglhang lou abolnau chu agamla lheh jingin, jao lampi jong asao lheh jingin ahi. Gammang jingnoi lah chu ivet le ajing chetchet jingin ahile, kichat chat aumin ahi. Kenglam saotah kajot jou nung uva chun, anah changsal a chun lou mun kaga lhung tauvin ahi. Lou mun a kona inlang lunga igaltot le, agam vangla lheh jingin ahi. Kachangseh louva hinkho kaman ding chu kagel le, lungdon tijat nan kadimset in ahile, lunggel vang acholdo man pon ahi. Hiche phat lai a chu changtu laitah ahi, ken vang changtu ji jong kahepon ahile, kaumna te chun eisinmo lheh jingun ahi. Sun nilhum a chun kiphatlam nan kadimin, chule nilhah phat le mamang ten eidalhah kit diu chu kagel le, kakikhoto mama jingin ahi. Ni jong lhumda mai le kanomin ahin, phat in koima anga lou jeh a chun, chungto nisa jong lhum langa molpang lep ding koncha ahi kit tan ahile, vainung che phat jong ahi pai kit tai. Chuin mamang pan, Hai tau hite, che phat ahitai atin, buh lang kajon tauvin ahi. Buh kalhun uva chun, amaho in langa kinungle dinga chun akigong tauvin ahi. Chuin mamang nun kajah chun aseiyin, Sajam, keiho in langa kanung che diu ahitan, nangin lou hi hoitah in ana ngah in veta. Khulanga soh akikhai khu, hilai a hi akhao um ahi. Jingkah nilhah a akhao hi naloi a, soh kikhai khu nasuh ging jiji ding ahi, eitin ken jong, Henge henu, ana vo ging jing nange kati jouva chun, kei dalhah in ache tauvin ahi. Soh kiti hi tulai khangthah tampin ihet lou diu ahitan, hijeh a chun hin hilchen inge. Soh kiti hi gohom sunga molkang khat kihenga, hiche molkang chu khao khat a kikan kitna akhao chu lou buh sung ham ahiloule gah koi phahna mun khat a chun akhao chu kikoi ji ahi. Soh chu lou lai mun khat a kikhai a akhao chu iloi phat le molkang chun go chu avoh ging jiji ahi. Hiche soh kikhai chu agin phat le ju le va ten akichat uva, lou lai a chu hung lut ngam ji lou u ahi. Loi khat chun tinbong ho jong ana mang tho nauvin ahin, mi atamjon vang go a kisempa chu ana haman cheh un ahi. Tulai khang in vang koiman amang tapon ahin, masang khang a chun lou jao lah donga chun iga che le, lou jao va soh khat le ni cheh akikhai tei uvin ahi. Hiche kalval a ahilchet ji jong kahe deh poi. Nahet nom behseh leu, ahe ho komin che uvin lang ana dong tauvin. Muikho thim pai ding ahi jing phat na chun kino tah chun tui kaga khai loi in an kahon tan ahi. Kakichat val jeh a chun muikho thim masanga samang jal ding kanomin, hijeh a chun an kamaneh tan ahi. Ipi kaneh a ipi kadon vang a chun atuina le a-alna aum thei pon ahi. Insung mi kikima lenkhom lai nikho bou lungin alhangai jingin ahile, kipah tah a hinkho man ding vang chu muphah seiphah jong ahipoi. Kadulou sasa a chun ka an hon chu oivana dinga chun kihambol tah chun kanen. Kaneh jouva chun kajalna ding kakisem loi in, muikho jong thim nailouva chun imut ding kagong tan ahi. Ahin kalungthim sunga ka insung mite lhangaina achen jing jeh a chun maimit jong sing theilouva chun kakigelgel jingin ahi. Chomlou kah a chun muikho ong thim pai tan ahile, kichat tijat nan kadimin, silpon chu kakikhukhumin, kho le khang jong helouva imu ho banga chun kaum tan ahi. Hui ahung nuna goho khat le khat akitatoh a, ahung gin ji phat le thilha ten eilhep dan a chun kagel jin ahile, kakichat dandan chu atepi ding aumpon ahi. Kichat tijat pet le aging jouse chu kikicha ji mong ahi. Kakichat val jeh a thi ding hileng, Hiche jan a chu kana thi ding ahitai. Kasilpon ho la, atelsa, asisa tobang ngen ahi jeh uva chun, lungmong a kisil thei khat na khat jong aumpon ahile, kichat tijatna jeh a chun hinkho chu athom hao lheh jingin ahi. Jan huilhi ahung nun teng, silpon ahom lai ho a chun hui ahung lut jin ahile, gammang lah ahi kit jeh a chun adap lheh jingin ahi. Kagenthei val behseh jeh a chun, ka insung mite lhangai a chun kakap kap tan ahi. O kachun ngai le kajo ngai, nacha kei khankho hi. Thangvan, dongkot a konin hin ve lhonin, navet jou mong mong hon hinam? Ken vang, genthei hinkho hi kathoh chim val tai. Hiti ding bep ma idinga laigil ga neina vul lhon ham? Navan choi sen lai khankho hi, lonlhi a vakang dinga neipha lhon hitam, iding hibanga se lungmol jing nahi lhon ham? Henu hepa hin ve lhonin, dammo jalkhun chunga peng ho jing jong, kei bang lomin laidip damin, thalheng vai in hinkho mang deh sam pouvinte. Kagentheina thusim hi koi koma kasei a, koiyin eihet thempeh a kakah lai lonlhi hi koiyin eichul gotpeh ding hitam, ngailut jal a eilhamon ding amihem min khat jing jong aumpoi. O kahinkho hi anan, athoh hah nge e, kei tobanga genthei thoh dingin leiset mihem peng kit da jing hen lang, kapen nikhon jong koima peng kit da jing hen. Leiset hi gim gentheina mun hijing jongle, kei bang lomloma genthei ding vang umponte. Kahinkho hi mi khat jan mang jo ana himai le iti phatna pha lunglhai um ding hitam? Hitia genthei tah hin sanga thi chu kei dinga gamchenga lhen aum joi. O thinan kachungin vai hin homin lang, kagentheina ho hi thangvan jol a neimilsah tan. Kahinna jong pan abei bep bou ahi. Kanao Kimbem, nang jong hoilai muna kisel a kia kona gambang dan hi hitam? Nang beh anom le chun, hibang lomlom a hin laidip dam intin, senao bangin kap kap ponge. Gentheina ho hi ithoh khom le hen, genthei akeh khat beh hi kipana le jou nante, ipi vanga kanei a hibang lomlom a hi vangse kahi ham? Kinepna neiya gentheina hinkho thoh hileng, hibang lom a hin kingaise ponge. Leiset mihem a napeng lou hitale veleng ong katin, insung mi kimalen khom lai ni ngai in loubuh sunga chun lhase tah chun kakap tan ahi. Kakah kah nan kachol lheh jing tan ahile achaichaina a chun ka-o jong asohdoh jou tapon ahi. Kaha kaval jeh a chun kaluchang ana doh in, lunggel jing jong kanei thei tapon ahi. Iti kilhep lungmong ding kati vang a chun, kagelna jouse chu lhasetna jingin eilen ahile, kamitlhi vang akang thei himhim pon ahi. Kakichat kit toh ahile, hinkho agenthei dan chu alamdang lheh jingin ahi. Kinepna ding um hih jongle jingkho hung vah kit ding chu kangah lel lheh jingin ahi. Jan khovah a chun, kihot pumpum a chun jingkho hung vah ding bou chu khaltui ngah a chun kangah jing tan ahi. Phat chomkhat jouva chun jingkho ahung vah in, ju le vaten jaila ahin oi pan tauvin ahile sangga kei dinga chun kipa thanop aum lheh jingin ahi. Chuin ken jong kamitlhi katih khul loi in kathoudoh pai tan ahi. Injo le mamang nun, eihouse kit khante kati jeh a chun, sohkhao chu kakai in, soh kikhai ho chu kasuging tan ahi. Kabol dinga lom ho kabol chai phat a chun, thoh a mei katih kong kit in an kakihon tan ahi. Ka imut chim lou jeh a chun lunggel jing jong kanei thei pon, chule buduna jong kanei thei pon ahi. Hijeh chun an jong thimkhat bou kanen, kaneh chai a chun tuisam phung langa tui khai dinga chun kache tan ahi. Puh kahung nun lhun in chabel sunga tui kasungin cha ka-om tan ahi. Chabel kadop lhah a phat chomkhat kaga mo tou le mamang nu le pa jong ahung lhung lhun tan ahi. Mamang ahung lou jeh a chun mamang pa chu kadongin, Hepa, mamang idinga hung lou hitam, kati le, mamang pa in jong, Boi, school kai phat ahitah jeh a mamang school kai a che ahi. Hijeh a chu hung thei lou ahi, atin ahi. Hichun keiman jong, Hepa, school nati chu ipi ham? School a chu mamang te hon ipi abol jiu ham, kati kit tan ahile mamang pa in jong, hichun mamang pa in jong, Boi, school kiti chu themjilna mun ahi. Chihna le hetgilna aneina diuva lekha asim jiu ahi, ahin titan ahi. Hichun keiman jong, Hepa, kei jong school kai ding katha nom e, loi le gol ho panga chena le hetna jil ding katha nom e, katin ahile, mamangpa chu athip chet tan ahi. Chuin mamang nun kajah asei in, Nang school kai khoh ngailou, naneh doh jat bon tongdoh jou louva ipi ham nasei? Namu kihum inlang, natoh dinga lom ho thipchen in kitoh le chun aphapen ahi, eitin ahile kei dinga chun jachat kiphat lam aum lheh jingin ahi. Hijeh chun ken jong ima seibe louva chun thipchen a chun kaum tan ahi. Chuin mamang nun, Ipin mo toutou ham? Cha hin sungtang, natoh kipat phat hita hi, eitin chuin ken jong gokhon ho a chun cha kasungin kadonkhom tauvin ahi. Cha katon jouva chun ma kabung tauvin ahi. Chang katu theilou jeh a chun anung gin in kapangin ahi. Sun nilhum a chun kalunggel a chun kangaiton, school chu ipi mongmong hia, school a chu ipi abol leu chihna le hetna ho akilamdoh jiu ham ti chu kagelin, koima hepeh louva chun kana lungkhampi lheh jingin ahi. Lou natoh kathip lou jeh a chun tuikhai chahom ho toh anung gin kakop in ahile kachol lheh jingin ahi. Kachol val tai tia choldo thei la ahi kit pon ahile, nilhum kal bou kangah lelen ahi. Hitichun kihomto tah le gunchu tah chun louna katong khom un ahile, ni jong ana kihei kit tan ahi. Chuin mamangpan kajah asei in, Sajam, Sajam, jan hi jana nachunga lou laiya naum chu nakichat lheh jing em ole, khoh jong nasah ahi em? tin ahin dongin, Hepa, kakichat dan asei ji jang aumpoi ti ding kagot le, mamang nun eihin vetsal jeh a chun kasei ngam kit pon. Hijeh a chun hiti hin kadonbut tan ahi, Hepa, kaphanai kakicha poi, kati tan ahi. Hichun mamangpa in jong, Boi, ahile apha e, nang lou ngai in pangin lang, nanu le kei hung kile ji lhun in kating, akivat jouse hin po ji lhun nange, ahin ti tan ahi. Hichun keiman jong, Henge hepa, khoh poi, kati tan ahi. Hichun mamangpa in jong, Boi, ahile keini che lhun tange, lungmong selin um tang ong, pasal lungneo ji lou ding ahi, eitin ahi. Hichun keiman jong, Henge hepa, kati jouva chun kei dalhan inlang jona chun anung che lhun tan ahi. Chuin ken jong kino tah chun an kakihon kit tan ahi. An kahon min jouva chun twisam phonga chun kaga kisil thengin ahi. Kakisil ngim jouva chun an kanen ahile, hetman louva chun muikho jong ahung thim pai tan ahi. Chuin ken jong kajalna dinga chun pon kakipha tup loi jin, loubuh sunga chun kachangseh a chun kajal tan ahi. Kakichatna vang adai deh pon ahin, jan hi jana kakichatna bang lom in vang kakicha tapon ahi. Jan masa imalouva kalhi kathih khovah hel jing jeh a chun kachol lheh jingin ahile kahetlou kah chun kana imumil tan ahi. Hitichun lou ngah chun kapangin ahile loubuh chu keima chenna in dinga kisa mongmong toh abang jingin ahi. Genthei tah chun louva chun hinkho kamangin ahile Pathen lungset in changtu ho jong khatvei dinga chun kajou tauvin. Ahin, inlanga hung potdoh tan tia kouna o agin lou jeh a chun kaupna te phatsah louva chun kapotdoh ngam pon, hijeh a chun genthei tah chun lou lai a chun khat changa chun hinkho kamang jingin ahi. Phat le nikho ho ahung chalchal in ahile, changham lho phat jong ahung hitan. Lou lai a changmai ho jong aga pan tan ahi. Changmai ga dimsetna lou lai a um jing vang a chun, kaupna ten nei in tia eisol lou leu kachamin, kalou ngam ji pon, amaho phatsan abei in nei jong kana ji pon ahi. Mamang vang school akai tah jeh a chun lou langa ahung ji tapon ahi. Mamang nu le pa chu kile dinga chun nisotin a chun ahung ji lhun in, sun nilhum a chun louna katong khom jiuvin, masang ngainan kei jong natoh dan kathem cheh cheh tan ahile, mi toh jouse chu ahamham a chun katong thei tan ahi. Sun khat hi chadon toh gom a phat chomkhat choldo dinga chun buh lang kajon tauvin ahile Mamang nun, Mamang pa, Sajam le nang buh in ana choldo lhun o, kei lou lai a hin hung vah le ing kating, Muche che vo ho hi pha hinam? Hin ve pha nange atin, keini nungjui louva chun lou lai a chun avah lele in ahi. Mamangpa le kei chu buh lang jona chun kakijot jel lhon tan ahi. Mamangnu chun ipi mong mong abol ham tia buh sunga kona chun kathim vet le, changmai ga ho chu ban neicha chun alou lhah in, lou pam langa chun aleh mang jiji in ahi. Ipi jeh a changmai ga ho chu amoh pai mang jing ahitadem tin kei chu kana lungkham lheh jingin ahi. Ahin kathilmu chu Mamangpa koma kasei ngam pon, hijeh a chun thipchetna chun ka um in Mamangnun changmai apai mangna mun ho chu kathim vet jin, hoilai lai a apai mang ham ti chu kamelchih peh in ahi. Nilhah in lang nung jot phat ahi kit tah jeh a chun natoh kahai tauvin ahi. In lang jona anung che ding kona chun Mamangnu in kajah a chun asei in, Sajam, hoitah in lou nanga o, jing le khosunga natong thei jouse thakona hung diu ahin, tui jong bel ho dimset in ana kikhai in lang chule buh vel ho jong ana sutheng in, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, He nu, mi ijat hung kon diu ham kati le Mamangnu in jong kasei ho chu ana bol le chun hijeng, mi ijat hung kon diu ham ken jong kahepoi atin ahi. Hichun keiman jong, Henge he nu, nasei bangin ana bol nange kati jouva chun amani nupa jong kei dalhan in langa dinga chun anung che lhon tan ahi. Chuin ken jong kino tah a chun buh sung le buh vel ho chu kasutheng loi tan ahi. Buh sung le buh vel kasuhngim chai phat na chun phat chomkhat kakichol doh in ahile, Mamangnun deilou bol a changmai ga jouse lou pam a apai mang chu kahin gel doh in, hijeh a chun changmai apai mang ho chu holdoh din kakipan doh tan ahi. Muthim kah nge abona holkim soh ding kati jeh a chun nangboh dung lah a chun kalut in changmai ho chu kahol lele tan ahi. Kaholdoh khamkham chu mun khat a kakoi khom in ahile, hetman louva chun muikho jong ahung thim tan ahi. Phat le ni che dungjui a chun tahsa le lunggel jong akhangtou touvin ahile, kichat tijatna ho vang masanga bangin kanei tapon ahi. Kichat tijat jeh a boina kanei talou jeh a chun kahinkho jong masanga sanga chun anom dom tan ahi. Hiche khang lai a chun meivah jat chomchom ho jong anom naipon ahile, muthim noi a jan an hon chu boi aum lheh jingin ahi. Hijeh a chun thing tampi katih in mei chu deu jeju in katih kongin genthei tah chun kaneh ding an kakihon in ahi. Kahon minmin a chun kane loi in jan samang kajal pai tan ahi. Kachol val jeh a chun kho le khang jong hepha louva chun lungmong sel a chun jan sot samang kajal tan ahi. Jingkho hung vah a chun kakithoudoh loi in natoh kakipan pai tan ahi. Ajeh chu khosung mi thakon hung diu ahi jeh a chu injo le kikiman lel khante kati jeh a chu twikhai an hon kakimapat ahi. Bubel le mebel kadop lhah jouva chun chabel kasong doh in an kane tan ahi. An kaneh jouva phat chomkhat kamoh tou le thakon dinga hung ho jong ahung vailhung pan tauvin ahi. Ahin khosunga jan khat bou kaum man jeh a chun koima jong kamel het pon, chule thakon dinga hung ho jong chun kei chu koi ham eihe kit pouvin ahi. Phat chomkhat jouva chun Mamangnu le apa jong chu ahung vailhung lhon in Mamangnu chun kajah a asei in, Sajam, nangin cha ana sung o, kei lou lai a changmai lou din kache inge eitin apotdoh pai tan ahi. Chuin ken cha kasung in japi hung kikhom ho chu cha kahom tan ahi. Phat chomkhat jouva chun Mamangnu chu ahung kinungle kit in japi angsunga chun eisen saljah in, Sajam, jan khat kah a changmai chujat pi chu ipi nalo ham? Tuni a nehkhom dinga kihoihoi a ipi ati le khat beh jong umlou hitam? Hoilanga ipi nalo mongmong ham eitin eisen saljah jingin ahi. Chapang lungmol lunggel saulou lai kahi nalai jeh a chun thudih ka im thei pon, hijeh a chun hiti hin kadonbut tan ahi, He nu, changmai ho chu kei lo ahipoi. Nang joh in jan nilhah a, nilhah langa chu nalo a, lou pam langa napai mang ahi. Changmai ga ho napai mang pet kamu jeh a kapa toh nachedoh lhon nunga kaga holkhom kit ahi. Hilai a khun abonin kakoi e katin ahile, alunghan ajachat val jeh a chun amai asan lha jingin ahi. Amai so a kona alunghan kahetdoh phat na chun kin jong ima seibe louva chun thipchen a chun kaum tan ahi. Japi tah kona hung ho chun la, kei chu soh le kol dan in bou chun eigel un, kanop kada thu umlouva chun eisol lele jing un ahi. Ngailutna le khotona beihel a chun eibol un, a eng a eng a chun eidai chavai uvin ahi. Phat chomkhat jouva chun Mamang pan, Khai e, ma bung pan tau hite, atin chun keiho jong natong dinga chun kakipatdoh tauvin ahi. Kakoma nungah nu chun eihin houvin kajah a chun, Nao, nachangseh lou laiya nagi ji hi nakichat ji lou ham, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, He u, seida jing o, kagi til laiya kana kichat ji dan chu atepi ding aumpoi, katin ahi. Hichun nungah nu in jong, Nao, tua la nakichat ji nalai em? Kei vang kachanga suna um ding jong kakicha e, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, He u, Pathen jalin tulanga hin kakicha ji tapoi, katile, nungah nu in jong, Napasal na e nao, nangma ma napontho e, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, He u, pontho jeh jong ahi deh poi, katin ahile, kahinkho man dan ho chu ban neicha a chun kalunga ahung langin, kathoh lel jeh a chun aban sei ding helouva chun kamoh thip tan ahi. Chuin nungah nu chun eilhemin kajah a chun, Nao, lhase hih in, kei jong nang tabanga chun le jo neilou kahi. Nagenthei ho jouse kahetthem peh e, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, He u, ahile nang min ipi ham, kati tan ahi. Hichun nungah nu in jong, Nao, kei min Chongneo ahi e, eitin. Hitichun kakihoulim lhon in ahile, matou phat jong ahung hitan ahi. Chuin keiho jong choldo dinga chun buh lang kajon tauvin ahi. Buh kalhun leu Mamang nun twikhai dinga chun eisolin kei jong kinom sot louva chun twikhai a chun kache tan ahi. Kahung nunlhun a chun Mamang nu in, Sajam, cha kidon loi o, natoh kipan kit tau hite, eitin, chuin kin jong cha kadon loi in, choldo man louva chun natoh kakipan kit pai tauvin ahi. Hitichun U Chongneo chutoh ma kabung khom lhon in, kakihoulim lhon in ahi. Hichun U Chongneo in jong, Nao, tuni lou lho, changham tu ijo leu, in langa nahung doh ding hitam, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, Kahe he he u, kei nop thu lah hilouva, kaumna te hin ipi agel diu ham, amaho phatsah dan hitante, katile. Hichun U Chongneo in jong, Toh ding bon um talouva ipi nabol nalai ding ham, kin naumna te komin seinange, atin ahi. Hichun keiman jong, He u, lungset tah in sei hih beh o, injo le Mamang nun kin kaseisah bangin gel intin, eihouse kit khante, katin ahile, U Chongneo in jong, Nao, kisong lel hih in, kei kaum nai, kin aphat phat nan seinange, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, He u, Mamang nu, kakichat dan hi alamdang e, eimo vet jongle kakicha ji e, katin, hitichun sun nilhum a chun kakihoulim lhon in ahile, ka U Chongneo ngailutna kachanna jal a chun nom kasan, kalung jong among chom lheh jingin ahi. Mi katam jeh uva chun natoh jong kamajo tauvin ahi. Natoh kangah phat uva chun mi jouse chu in langa kinungle dinga chun akigong tauvin ahi. Ahin kei chu Mamang nu le pan umna laiyin in langa hungdoh tan tia kamcheng khat beh a jong eihoupi lhon lou jeh a chun thipchen a chun kaumin miho chu angol banga chun cinema vetna chun kamoh vetvet jingin ahi. Chuin U Chongneo vin Mamang pa jah a chun aseiyin, He pa, Mamang jong in langa hungdoh ding hitalou ham na, keini ana lhon khom lhon tange, atin ahile Mamang pan, Henge, in langa hung potdoh tante, khatvei dinga natoh jong kijou ta, atin. Kajah a chun, Sajam, na U Chongneo toh ana che lhon o, nanu le kei ol ol in hung lhun tange, eitin ahile kakipah lheh jingin ahi. Chuin kin jong kasilpon ho chu dip bora sunga chun kinotah a chun kaheng tup loi in, Ka u Chongneo nung chu kahin jui tan ahi. U Chongneo vin kajah chun aseiyin, "Nao, in langa dinga nahung potdoh ahi, nakipa lheh jing em?" ahin tin ahi. Hichun keiman jong, "Henge he u, kakipah mong mong e. Nang jal ahi jeh in, nachunga kakipana asang e," katin ahile u Chongneo vin jong, "Nao, kholai lengin hung ji tang ong," ahin tin ahi. Hichun keiman jong, "Henge he u, phat ong kamu kom le hung ji ji nange he u, nang vang napha mong mong e na," kati le u Chongneo in jong, "Nao, leiset chunga mipha hijat lah a kei pentah pha neisah ham?" ahin tin ahi. Hichun keiman jong, "He u, ken mipha nang bou kahi nalai e, nang banga eingailu ding le eikhoto ding koima um taponte," katin ahile akipah lheh jengin ahi. Hichun u Chongneo in jong, "Nao, napha e neiti a kachunga nakipah le kei jong kakipah e. Kei sanga nangailu jo mi khat aume," ahin tin ahi. Hichun keiman jong, "He u, ama chu koi ham, ken vang nang bou kahe e," kati le u Chongneo in jong, "Nao, kei sanga nahin ngailu jo le nakhankho ding gel jing chu eisempau hingjing Pathen ahi e," ahin tin ahi. Hichun keiman jong, "He u, ithi phat leu bou Pathen toh ikimuto diu hi chu la em? Tua kei koma bon umlouva, iti nang sanga eingailut jo ham?" kati tan ahi. Hichun u Chongneo in jong, "Nao, Pathen chu mun jouse a um ahi. Vana bou um ahipoi. Naset naphat jong amelchih jing ahi. Nalungsunga lungmonna thu hinsei jong Pathen ahi. Pathen jal a lungmong tah nachanga louva naging ngam ahi," ahin tin ahi. Hichun keiman jong, "O, chuti chu ham, kei chun vana bou uma kana hisah ahi e, he u. Pathen hi akidang nge e na," katin ahi. Hichun u Chongneo in jong, "Henge nao, Pathen hi kidang tah ahi, nao. Kholai a nahung ji phat le Pathen thu kahil ji ding nahi chu o," ahin tin ahi. Hichun keiman jong, "Henge he u, neihil ji o. Pathen thu kahet nom e," katin, jao lampi a chun kahung kihoulim tou peh lhon in ahi. Ka u Chongneo vin vot akichat jeh a chun kei kahung masan, lampi a vot kikhai ho chu kasat tan peh in ahi. Mihon eidai uvin, "Nangni mama nakingailu lhon e. Ucha nucha nabang jing lhon in, o chat chat na um lhon e," eitiuvin, lamlhung a chun eihin dai tou peh un ahi. Phat chomkhat jouva chun keiho jong khosung kahung lhung tauvin ahi. Chuin u Chongneo vin kajah a aseiyin, "Nao, keiho in nahet hinam?" eitin, ken jong kahet nailou jeh a chun ajah a chun, "Kahet lou chu la he u, nangho in hoiche pen kho ham?" kati le u Chongneo vin jong, "Beta, hilanga in lentah a kisa pen khu namu em?" ahin tin ahi. Hichun keiman jong, "Hiche khu nangho in ham he u?" kati le u Chongneo vin jong, "Henge nao, hiche khu keiho in ahi. Kholai lengin hung ji tang ong," ahin tin ahi. Hichun keiman jong, "Na in u chu anop na dinge, henge he u, phat ong kamu kom le hung ji nange," katin ahi. Hichun u Chongneo vin jong, "Nao, ahile kei che tou tange, ana mangpha tan," atin, keiman jong, "Henge he u, nang jong na mangpha tan," kati jouva chun u Chongneo jong amaho in lang jona chun ache tan ahi. Chuin kei jong keiho in a chun kache in ahile, Mamang jong ana um pon, an jong ana hon nai pon ahi. Kagilkel val jeh a chun neh ding kahol in ahin, bukhing meikhing ho jong aum tapon ahi. Chuin ken jong kino tah chun mei katih kong loiyin bubel kasongdoh tan ahi. Bubel kadop lhah toh kitoh chet a chun Mamang nu le pa jong ahung vailhung lhon in, Mamang nun kajah a aseiyin, "Sajam, Mamang umlou ham?" eitin, ken jong, "Henge he nu, koima ana umpoi," katin ahile kajah a chun, "Vohchate jong vah nailou hiding hichu la, vohcha gavah o, ken me ana hon nange," eitin, chuin ken jong voh an chu kadom in, vohchate an kagape tan ahi. Vohchate an kapeh jouva chun in a kalut le Mamang nun, "Sajam, Mamang gaholdoh o," eitin, kato jong ngam man louva chun Mamang hol a chun kache kit tan ahi. Hiche ni a kipat na chun lou langa vang kagih kit tapon ahi. Ahin, in a katoh ding chu adimset jingin phat ong kanei himhim ji pon ahi. Hijeh chun, Kohchongneo te in a kholai a kachena ding phat jong kamu jou ji pon ahi. Jingkah khat luikhoh a twikhai dinga kache le, U Chongneo jong ana um in, kei ahin mu a chun kajah a chun asei in, Nao, nang vang nakiletsah val in, ka in uva kholai leng in jong nahung nom ji hih e, eitin, chuin ken jong kadonbut in ajah a chun, He u, kakiletsah jeh a kahung ji lou ahipoi, phat ong kanei ji lou jeh a kahung thei ji lou joh ahi, katin ahi. Hichun U Chongneo in jong, Ipi nabol ji ong sun nilhum a, ahin tin, keiman jong, Bol ding bep akivat hih peh e, phat kanei kum jongle mamang nun kholai leng dinga eiphal ji lou hi chu he u, kati tan ahi. Hichun U Chongneo in jong, Nao, tuni le hung o, natuka ding le nasongkhol ding jong kakhoi peh e, hung kilah in, eitin ahile, kakipah lheh jingin ahi, ajeh chu songkhol khat le tuka khat bou kanei ahi. Hiche phat laiya chu ahou hon jong von khel ni le thum kalval ana nei jou ji lou u ahi. Kei deh deh chun khat bou seh kana nei a, asun ajan um chom louva, songkhol khat le tuka khat chu kana kivon von jing ji ahi. Hichun keiman jong, He u, nei ngailut jeh in nachunga kakipah e, ahin, Mamang nun eihin sol ding katahsan poi, kati le, U Chongneo in jong, Nao, ken mamang nu koma hung sei nange, twi kitha loi o, che ta hite, eitin, chuin ken jong twi katha loi in, U Chongneo chutoh kakilhon khom in, in lang kajon lhun tan ahi. Lampam mun khat a chun atwi bel akoi in U Chongneo chu keiho in a ahung in ahi. U Chongneo vin mamang nu koma chun asei in, He nu, Sajam keiho in a kapui ding ahi, atin ahile mamang nu in jong, Ipi ding nati ong Chongneo, napui nom le kipui in lang, nanghon umpi jing uvo, atin, lunghang thim tah chun U Chongneo chu adonbut in ahi. Chuin U Chongneo vin kamdam u nem a chun ahoupin ajah a chun, He nu, umpi pai ding kati jong ahi deh poi, von khel khat beh jong anei lou jeh a, songkhol khat le tuka khat kakhoipeh a peh ding kati ahi bouve, lungset in neihin solpeh in, atin ahi. Hichun mamang nu in jong, Napui nom le pui in lang, amavang hin nung sol loi o, atin ahi. Hichun U Chongneo in jong, Henge he nu, ahile o he nu, kakipah e, kache lhun inge, atin, chuin keini jong U Chongneo te in lang kajon jel lhun in, twi bel chu ken kapo phei in ahi. U Chongneo te in kagalut chu mi atam lheh jing un ahile, kei dinga chun jachat kiphat lam chu aum lheh jingin ahi. Chapang ho chun U Chongneo chu, Heni, heni, tin akou uvin ahi. U Chongneo vin, Nao, twi bel chu kem langa khun katung o, ken navon dinga kakhoi songkhol le tuka chu galang nge, eitin, room sunga chun alut tan ahi. Kavon dinga akhoi songkhol le tuka chu eipen ahile, kakipah val jeh a chun kalhi ahung long doh liuvin ahi, ajeh chu kachun le jon eidalhah nunga khutchoi thilpeh eikipe masapen ahi jeh a chu ahi. U Chongneo insung mite chun U Chongneo chu adong uvin, amapa chu koi hikit natam, kamudoh kha hih beh e, tin adong uvin, U Chongneo vin jong kahinkho thusim ho le phat sotpi lou langa kagih dan thu ho chu aseipeh tan ahi. Hiche phat lai chu ngolna khang ana hi nalai jeh a chun chaga kinoisena ana sangin ahile, a inkote chun kei chu eivet nom pouvin ahi. Hijeh chun kei jong katousot nom tapon. U Chongneo jah chun kasei in, He u, kei che tange, mamang nun eiphoh kit khante, katin ahile, U Chongneo vin eikhamin, Nao, hung khah lou chakhetna khatvei hunga tou tadi tang o, an jong hilai a hin ne jing o, eitin. Ahin, a insung mite mit a ahoilou jeh a chun kaumsot nom tapon ahi. Hijeh chun ajah a kasei kit in, He u, phat ong kanei le sun teng hung kit nange, katin kahung kile kit tan ahi. Kipah tah in kagalhun le mamang nun lunghangsan eina lamton, Hiti chan chu ipi nahin bol den ham? Hung nungloi in kati nahi lou. Avelin hung vaigei kit pou tang. Nalu kijep chip nave ta, gangchel in vohchate khu an gape ta, toh ding tham ding kihol louva chapang kivah vah ding ham, eitin. Eisen sar jah jingin ahile kakipana jouse jong alengmang jingin ahi. Chun ken jong kino tah chun voh an kasemin, voh vah dinga chun kache tan ahi. Tongdon theilou vohchate chu kahoupin, Vohchate, Ha nei en neo vo, nangho soh a pang kahi ma e veuvin. Kahinkho hi nangho sanga jong nuinung jo kahi. Leiset thilsem lah a anuinung pen chu kei kahi. Kei sanga Pathen thilsem jouse chungnung jo cheh nahiuve, katin. Lhasetah chun vohchate chu kahoupin ahi. Voh kavah jouva chun kei jong kanung che kit tan ahi. Mamangpan vang ima asei beh ji pon ahin. Mamangnu chun solna ding le phona ding bou eihol jingin ahi. Mamangnun kajah asei in, Sajam, tuni le invel ho hi nana suhtheng ding, tui jong nakhai ding, nilhah phat le an jong tuitah a nana hon ding hichu o, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, hinge henu, nasei bangin ana bol nange, katin ahi. Hichun Mamangnu in jong, Sajam, nangin bu hin thoh o, an ne tau hite eitin. Chuin kin jong bu kathoh in, an kane khom tauvin ahi. Bu le me kakitam thuh kom jongle eiphoh jing jeh jeh a chun, avelin jong kakithuh be kit ngam ji pon. Vannai louva chun kamahai ji tan ahi. Mamang school kai dinga chun ache in, anu le apa jong vailou kon ding lou lang jona chun ache lhon tan ahi. Chuin kin jong chempong kanol hemin, invel ho chu kavat ngim tan ahi. Phat chomkhat jouva chun U Chongneo kakoma ahungin kajah a chun, Nao, idinga nahung lou hita ong, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, He u, natoh ding kahou val a kahung theilou ahi e, katin ahile, U Chongneo vin jong, Nao, tua la ipi bol ding nanei nalai ham, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, Tuikhai le an hon ding akivat nalai e, kati le, U Chongneo vin jong, Nao, hung o keiho in a che hite, tua an hon phat jong hinailou eitin. Chuin kin jong anung kajui in, amaho in lang kajol lhon tan ahi. U Chongneo vin phat chesa ahinkho thusim ho eiseipeh in, tilkhouna le lhamonna thu jong tampi eiseipeh in ahi. U Chongneo jong kei tabanga nu le pa neilou chaga ahin, anu le apan chanu chang khat seh a anei lhon a, ana thisan lhon ahi. Anu le apa athi phatna apaneo koma um a, genthei tah a hinkho ana man ahi. Hijeh a chu achagat chan khompi khotona le ngailutna anei ahi. U Chongneo hinkho thusim ho kajah doh a chun kalainatpi lheh jengin, chule ahinkho thusim a kona chun kitilkhouna thei tampi jong kamudoh in ahi. Bible thu ho jong eihilin, mi toh kinah lou ding, thohhatna galjo ding ahi tin, Pakai Jesu thusim ho le Bible a kimu Daniel thusim ho eiseipeh in ahi. Kadinga kitilkhouna thei thu tampi eiseipeh in ahi. U Chongneo ngailutna kachan jal a chun kakipah in, chule ama phatna ho jal a chun kalung jong among lheh jengin ahi. U Chongneo koma chun kasei in, He u, lekha jong kahet nom e, tun lekha joh neihil o, kati le U Chongneo in jong, Nao, kin jong lekha nakisim louva, iti nang kahil thei ding ham, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, He u, lekha sim louva iti Bible nasim thei ham, kei vang Bible jong kasim thei hih e, katin ahile U Chongneo in jong, Nao, lekha kasim lou vanga Pathen in eingailut vanga Bible simna thei eipeh ahi, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, He u, kei school kakai nom dan, kaloi kapai ho bangin lekha kisim hen lang, hetna le thepna kijil thei le kati dan, He u, kanu le kapa tuni hin damna lai lhon le lekha eisimsah lhon in tina, katin ahile phat chesa a insung mi kikima kalenkhom lai nikho ho chu kalungmitlhan ahung langin ahile kalha ase valin, sei ding jong helouva chun kalhi kakitheh tan ahi. Chuin U Chongneo chun eilhemin kajah a chun, Nao, ibola phat chesa ho nanunggel a tuni chena nakapi jing nalai ham, kap tahih in eitin. Ahin, kalainatna le kalhasetnan eijo val jeh a chun kalunlhi kakham jou pon, kalhi kakitheh jingin ahi. U Chongneo vin, Nao, kap hih o, nakilom thei poi, gollhang hita a, chapang banga namoh kaji ham, kin school nakaisah nange, lungneo hih in eitin ahile kakipah lheh jingin ahi. Chuin ajah a kasei in, He u, atahtah nasei ham, ole kap lai bang nante neiti jeh a namoh sei ham, katin ahile U Chongneo vin jong, Nao, nakoma kin itia jou kasei kha em, atahtah kasei ahi, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, He u, itile school kakai pan ding ham, kati le U Chongneo vin jong, Nao, jing le school a iche hitin, jilkung ho toh Kihou nau hite, admission bol phat vang sotna kile hita a hijongle, jilkung ho koma kisei poupou intin, anop leu, jinga patna nakai pan ding ahitai, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, He u, kakipah val e, jilkung ho chu nom teitei u henlang, jinga pat in school kikai thei le kanom nge e, ahivanga Mamang nu khun school kai dinga eiphal kit lou maithei ahi, kati le, U Chongneo in jong, Nao, lungneo hih in, ken hung kihoupi nange, Pathen in pha asah le jinga patna lekha nasim pan ding ahitai. Lekha gunchu tah nasim jing ding. Naloi napai hon na engbol jong leu, thu hattah napan jing ding hichu o, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, Henge he u, gunchu tah in lekha hin sim jing nange, koima toh jong kinep ponge, kati tan ahi. Hichun U Chongneo in jong, Nao, ikihoulim le phat in chesao lheh tai. Nisa jong lhum pai ding ahitan, che jingin, injo le Mamang nun nahouse kit khante, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, He u, nilhah phat le kihoina hungin lang, Mamang nu le pa komin hung sei una, katin ahile U Chongneo in jong, Henge nao, hung nange eitin. Chujouva chun kei jong kinoh tah chun inlang jona chun kahung potdoh tan ahi. Moikho thim pai ding ahitah jeh a chun kinoh tah chun bubel kasongdoh loi in, luikhuh langa twikhai in kache tan ahi. Kabu hon ana kakhante kati jeh a chun twi kathal loi in, inlang kahin nungdel kit tan ahile vangset umtah chun thingjung khat na kakipal lhuh in, katwibel put jong athop chet jingin, asunga twi jong akibochai hel jingin ahi. Katwibel put athop jeh a chun kakipalam lheh jingin, Mamang nu le pa hung vailhun ding chu kakihol lel mama jing tan ahi. Chuin kei jong kalhuhna muna kona chun kakithoudoh loi in, athah a chun twi kagathal kit in, inlang kahin jon tan ahi. Ipi vanga kanei ham, in kagalut le kabu hon chu ana kah in, bu toh jong abang tapon, meihol banga chun avom lha jingin ahi. Twibel katha thop toh, kabu hon nehmo aso kit jing chu kei dinga chun kikhoto aum lheh jingin ahi. Chuin bubel chu kadom lha loi in, noh thenga athah a hon kit ding tin bubel chu kem langa kadomdoh tan ahile Mamang nun leitol a kona chun eihin samin, Sajam, ipi nabol ham, ipi ham akanam chu, eitin, ken jong kiphalam puma chun kadonbut in, He nu, twikhai a kache kah a kabu hon ana kah ahi, kati le Mamang nu in, Suna hoilai a nache a, an hon tua nakipat bep ham, tuhi twikhai phat an hon phat ham, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, He nu, ka u Chongneo vin eikouva kagache le kavaigei kha ahi. Chuin Mamang pan asei in, Kithah hon kit leu hen, hijing seiya aphachom ding jong hilou, ipi kisei ding ham, mihem hina a bolkhel ni jong beida ding ham, atin ahile Mamang nun jong ima asei be tapon ahi. Chuin bubel chu kanoh thengin athah a chun bubel kasongdoh kit tan ahi. Phat chomkhat jouva chun Mamang nu chu kem langa apotdoh in ahile twibel katha thop chu ahin mudoh tan ahi. Chuin lunghang tah a chun ahung kisen jah jingin kajah a chun, Twibel hi nang tha thop ham ole Mamang ham, atin, keiman jong, He nu, kei tha thop ahi e, kinoh tah a kache le thingjung khat a kakipal lhuh a katha thop kha ahi, kati tan ahi. Hichun Mamang nu in jong, Nang tilou koidang ba hiponte, namit umlou ham, natohdoh sah khat bon umlouva twibel natha thop kit, ipi kalo ding nahi ham, hang eitin, kasambu chinga chun eimanin, tolsuhsuhna chun einei tan ahi. He nu, lungset in neingaidam in kati vang a chun aphachom mongmong pon ahile, kalhasetna chun lei le van akhokhong jingin ahi. Hiche pettah chun Mamang ahungin anu jah a chun, He nu, hichepa chu havoh in vota, sun nilhuma ina beh man louva, kholai leng nilhum hel hichu, atin, anu chu atilsen ahi. Mamang pan vang kamchik khat jong akeh pon, thipchetna chun aumin ahi. Kalhaset val jeh a chun kahaka lheh jingin ahile, insa inlhang ho chu lungdong puma chun ahung lhailut soso jingun ahi. Insa inlhang ho chun eidong uvin, Ipin nakisei u ham, ibola hitia chun um jiu ham, eitiuvin ahile, Mamang nu chu alunghan val jeh a chun koima jong adonbut pon ahi. Mamang pan asei in, Chapang chava hia, toh ding tham ding holouva, Vah nilhum hel a ahile kati lo u ahi. Bu neh mu aso toh, tuibel ata thop toh ahile, Mamangnu lunghang val a avoh lo ahi. Ken kavoh lou chu jong vang pha ahi atin, ngailutna le khotona beihel a chun eiseise tan ahi. Insa inlhang ho chun asei uvin, Mamangpa, aphat phat nan kihou cham uvo, kina ji hih uvin tin, Mamangnu le pa chu themmo achan un ahile kei dinga chun lainat lhaset aumin, kakah lai bang theilouva chun senao banga chun kakap kap tan ahi. Hitia kap lai bang mo a senao banga kakah jing lai a chun, U Chongneo ahungin kajah a chun aseiyin, Nao, ipi jeh a nakah ham, kap hih o eitin, eilhemin ahi. Ahin ken vang kamitlhi puma chun kadonbut thei pon, kamitlhi kakithih jingin ahi. Chuin U Chongneo vin Mamangnu le pa koma chun aseiyin, He nu he pa, Mamang hi ipi dinga kap ma ham, kei jeh ahi e, nei ngaidam lhon in atin ahi. Hichun Mamangpa in jong, Chongneo, nang jeh jong ahipoi, kakihetthem lou jeh u joh ahi, kiphalam hih in, amonga ipi dinga nahung ham atin ahi. Hichun U Chongneo in jong, He pa, Sajam lekha sim ding thanom val intin, lekha simsah ding kati a, hijeh a chu nangni koma kahung sei ahi, ati tan ahi. Hichun Mamangpa in jong, Kahe hih beh e Chongneo, sum le pai umlou toh, atin ahi. Hichun U Chongneo in jong, He pa, sum le pai chu kin podoh nange, aloi agol ho lekha sim a-ot chavalin lungset aume, atin ahi. Hichun Mamangpa in jong, Sum le pai nangin napodoh thei ding le ikaisah tah hih diu ham, atin ahi. Hichun U Chongneo in jong, Kipa aume he pa, ati jouva chun, kei koma chun ahungin kajah a chun, hiti hin aseiyin ahi, Nao, ibola nakah nalai ham, jinga kona school a nakai ding ahitai, nakipah lou ham, atin ahi. Hichun keiman jong, He u, kakipah e, nang kahin mu ji teng, nangailutna kachanna ho jalin kalung jong among ji e katin, mitlhi lungpuma chun kadonbut tan ahi. Chuin U Chongneo vin kajah chun aseiyin, Nao, nakipah tahbeh hinam, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, Hinge he u, kakipah mong mong e, kati le, U Chongneo in jong, Nao, nakipah le kap tahih in, nalhi kithih hul o eitin, chuin ken jong kalhi kakithih hul tan ahi. Hichun keiman jong, He u, neive o, kalhi kathih hul tai, katin ahile U Chongneo in jong, Nao, tukal kap ji tahih o, senao banga nakah ji teng, kave jou ji poi, jingkah le kahin hopa ding, school a iche ding hiche o, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, Hinge he u, kati le U Chongneo in jong, Nao, kei kinungle tange eiti jouva chun, Mamangpa jah a chun, He pa, mangpha tauvo, kei che tange, atin apotdoh tan ahi. Jingkho hung vah a chun kathoudoh loin an kahon tan ahi. Lekha sim ding katha nop val jeh a chun, school kai phat hung hiloi le ti a chun, school kai phat kanga ngana a chun kato kalu athahdoh jingin ahi. An kahon min jouva chun Mamangte jong ahung kithoudoh un, chuin keihon jong an kaneh khom tauvin ahi. An kaneh jouva chun kakisuthengin ahile, phat chomkhat jouva chun U Chongneo jong ahung tan ahi. Chuin keini jong kakijot jel lhonin, school in mun lang chu kajon lhon tan ahi. U Chongneo chutoh jilkung ho chu akihoulim un, lekha sim ding kathanop dan thu ho le kahinkho thusim ho chu U Chongneo vin jilkung ho koma chun aseiyin ahile, vai nungsang ahi jing tah vang a chun, jilkung hon eingailu uvin, admission kabol thei dinga chun phalna eipe tauvin ahi. Chuin U Chongneo vin admission eibolpeh in, school kai thei dinga chun kaum tan ahile, kakipah lheh jingin ahi. Hiche phat lai a chun lekha ho jong ana kicho tho pon, admission ibol pou le free a pencil le lekha ho chu ana kimu ji ahi. Lekhabu a milim ho pou chu kaven, kakipah val jeh a chun kanuinui jingin ahi. Sangha hinkho kaman sunga kipah a kanui masat penna nikho jong ahung hitai. Phat chomkhat jouva chun kei jong classroom sung chu kalut in, U Chongneo jong in langa dinga chun akinungle kit tan ahi. Kalim le kamel vet dinga lentah kahi jing tah vang a chun, nursery kasim panin ABC le 1, 2, 3 jing jong kahe naipon ahi. Neosen a kona lekha sim mongmong jong simkha lou kahi jeh a chun, kamol lheh jingin ahile, kasanggol jong hilou, chapang neocha ho sanga jong lekha kathemmo jon. Lekha hetlou jeh a chun chapang ho masanga chun kamolpho jingin ahi. Chapang neocha cha ho lah a chun alenpen ken lekha kahetlou jeh a mol kaneh jing chu jachat vang aum thouvin ahi. Kasanga neojo ho chu kadong jin, ABC le 1, 2, 3 ho chu kana kihilsah jin ahi. Kana mol dan chu atepi ding aumpon, min ABC hin simin eiti jongleu, alente em, ole aneote em kana ti jin ahi. Hijeh a chun mihon eidai jiuvin, ABC aneote hin sim kit to, lekha thempa eiti jiuvin ahi. Jachatna jeh a chun khatvei kom le lekha sim lungsun jing ding bou kanomin ahin, U Chongneuvin kakhankho ding gelna jal a asum apai it uva lekha eisimsah ahi jeh a chun injo le kachunga lhase khante katin, jachat um lheh vang a chun kathoh hamham in ahi. Phat le nikho ho hung chal jing bang a chun tahsa le lunggel jong ahung khangtouvin ahile ken jong ABC le 1, 2, 3 ho bep chu kasim thei tan ahi. Lekha sim jong kaponthon ahile achaichai nan lekha hithei pen le class sunga athem pen jong kahung hitan ahi. Lekha sim kagunchu jeh le lekha kahet thei jeh a chun jilkung hon jong eilungset un, atumbeh a chun kei chu eingailu soh kei un ahi. Assembly kabol phat leu jong jilkung hon kei chu eiminphah jiuvin, kaloi kapai ho masanga chun eiseipha jiuvin, chule loidang ho tilkhounan jong eimang jiuvin ahi. Lekha sim kagunchu val jeh a chun mamang nun eithei da jin, nathaset manin lekha bou nasim jinge, toh ding tham ding jong holdom dom in lang hin, lekha ichan in sim jongle chun ijabon kipansah lou ding tin eihouse jingin ahi. Hijeh chun kiphatlamnan kadimset jin ahile, kalungdei bangtah a lekha jong kasim thei jipon ahi. Ahin Pathen in eingailun, hetthem theina lungthim eipen ahile, achungnung pen chu kahung hitou peh tan ahi. Mamang vang lekha sim athase lheh jingin, jalen ding bou agelkhoh in ahi. Sun nilhumin kholai aleng jingin, jan teng jongle lekha sim ding gel louva chun anopnop a chun aum jin ahi. Hijeh chun exam ho a jong chun alolhing jou jipon ahi. Kei vang Pathen phatthei kachanna jal a chun jilkung ho jouse ngailutna kachangin, lekha kahet thei jeh a chun class jong tampi kachop in ahile Mamang toh class 7 kasimkhom lhun tan ahi. Mamang sanga lekha kathip joh jeh a chun Mamang le achunnun eivet nom lhon tapon. Seisetna le phona ding bou a chun eivel hijing lhon in ahi. Hichu ken jong kakihetthem kit in, hijeh chun chingthei tah chun hinkho kamangin, kathilbol jouse chu Pathen kahetsah jingin ahi. Mamang dehset chun eiphah lou jeh a chun eivetda dehset in hou jong eihou nom pon ahi. Anu koma chun akiphin jin, He nu, Sajam hi soldoh tauvo, ahilouleh lekha sim ngahsah tauvo, kei vang hichepa jeh in lekha jong kasim nom tapoi, atin. Achunnu koma chun phat tin a chun akiphin jingin ahi. Hijeh chun Mamang nun jong Mamang pa koma chun aseiyin, Veta, Sajam umpi hih in kati le, na umpi teitei a nachapan jong lekha asim nom talou hi. Nachapa sanga micha minao nangailut joh ham? Nahet loule Sajam hin nachapa asondoh ding ahi, tin ajipa chu atilse jingin ahi. Ahin Mamang pan vang thupha achoiyin, ahung khanlet jep phat le achangin um nante, tua changa hinkho mang dingin Sajam jong achapang val nalai e, atin. Ajinu le achapa Mamang chu athunun jingin ahi. Hitia asei ji phat le Mamang le anun jong seibe ding ahe ji lhon tapon ahi. Nikhat school kikhen a luikhuh langa twikhai a kache kah chun Mamang in sangkho le tuka U Chongneuvin akhut tah a eikhuipeh chu asat teltel in, deilou bol a chun leitol a chun ana lehthang deh jingin ahi. Kipah tah a kahung kile, leitol a kavon tel deh a um kamu phat na chun kakipana jouse jong chu aleng mangin, lainatna le lhasetnan mitlhin kalunglung tan ahi. Kalung jong ahangin, kalha jong asen, hinla i kalo thei deh pon ahi, ajeh chu kei mi in a um maimai bou kahi. Kavon thang dia um ho chu kachom khom in, kalainat val jeh a chun, senao bang a chun kakap kap tan ahi. Kakah teng phat chesa kahinkho lui ho kalungmit lhan ahung langin, insung mi melkim a, melkim del a nuikhom lai nikho ho lhangaina chu asang dehset jin ahi. Hiti hijeh chun lhasetna mitlhi alon pat teng, lungchim theilouva chun thonggo bang a chun alunglung ji tan ahi. Sangga kei dingin vang kipana ho jing jong asot jou ji pon ahi. Nikhat nini jong cham man louva chun kanan ale pai ji tan ahi. Lhaset tah le lainat tah kakah pet tah a chun U Chongneo ahungin, kajah a chun, Nao, idinga nakah ham, navon chu ipi ti ham, koijin nasuhsetpi ham, tin ahin dongin, kalainat val jeh a chun kadonbut thei pon, kalhi kakithih jingin ahi. Chuin U Chongneo vin Mamang bol ahi ding chu ahedoh pai in aphoh tan ahi. Mamang, ipi dinga sajam von ho hi nasuhsetpi ham? Ipi asuhkhel uma hitia chu mi nabol ham? Chapang aphabep ma um ding ahi, atin Mamang chu ahousen ahi. Chuin kin jong U Chongneo chu kakhamin, He u, lungset tah in Mamang chu phoh hih beh in, nang nachedoh teng kei ei engbol kit ding ahi. Nei ngailut le Mamang house tahih in, katin U Chongneo jah a chun kaseiyin ahi. Chuin U Chongneo vin eilhemin, Nao, kap hih o. Hiche mingolpa jeh a ibola nakah ham, kap tahih in. Kin athah nakhoipeh kit nange, eitin eilhemin ahi. Hichun keiman jong, He u, genthei tah a athah khoi kit ngai tapoi. Hichen a nei ngailutna jong kei din alhingset tai. Athah neikhoipeh kit jongle chun Mamang in eisuhsetpeh kit thotho ding, kalainat bep kit hiding ahi, katile U Chongneo in jong, Nao, hung o, ipi hile kihoina che hite, eitin kakhut a chun eikai in, amaho in lang chu kajon lhun tan ahi. U Chongneo vin gaplhenga kona chun mot ahin ladoh in, Nao, mot neh hite, eitin mot neh pum a chun kakihoulim lhun tan ahi. Hichun U Chongneo in jong, Nao, amasa kakhoipeh sanga hoijo le phajo a sangkhol le tuka kahin khoipeh kit ding hichu o, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, He u, phatante, khoi tahih in, katile U Chongneo in jong, Ibola ong nadeilou hitam le, ahin tin keiman jong, He u, kadeilou jeh a kasei ahipoi, Mamang in eisuhsetpeh kit thotho ding jeh a kasei joh ahi, kati tan ahi. Hichun aman jong, Nalunglhaina dinga ipi kabolpeh ding hita ong le, ahin tin keiman jong, He u, nang koma phat tina um jing ding kanom e, nang koma kaum teng nop kasa jin, kagentheina ho jong nang jalin kagelmil ji e, katin ahile U Chongneo in jong, Nao, kajineina ding nikho naita hi o, kakingneina a la nang puinom jongleng hithei kit pontin, kadalhah nung teng nagenthei val ding ahi. Genthei jongle chun tua nomna chu nom joh ding kaphatsah peh e, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, He u, koitoh nakichen ding ham, katile U Chongneo in jong, Nao, sei jongleng hideh pon nate, khocho mi ahi, atin ahi. Hichun keiman jong, He u, neidalhah ding kagel le kadip adam e, eingailu pen nang khochom a neidalhah jing ding vang hahsa kasa e, kati tan ahile aman jong, Nao, lungneo hih o, kei sanga nakhankho ding gel jing Pathen in naumpi jing nai nao, lekha gunchu tah a hin sim jing in lang, sap nahung hi phat le kakomin khatvei beh hung o na, eitin ahile eingailu pen na kanei. U Chongneo vin eidalhah ding kapohnat val jeh a chun kamit a kona chun kalhi ahung long lhan, donbut theilouva chun kalhi kakitheh tan ahi. Chuin U Chongneo vin eilhemin kajah a chun, Nao, chapang banga ibola namoh kah ji ham, kap hih o, nakilom poi, atin ahi. Hichun keiman jong, He u, nangin neidalhah phat le kei koi koma kalainatna thu ho kasei a koiin eilhep be ding hitam kagel le kakikhoto masa e, katin ahile aman jong, Nao, lungneo ji hih o, Pathen in alampi hin gongto peh nante, atin ahi. Hichun keiman jong, He u, ken nang kangai chu la, kati le, U Chongneo in jong, nao, ken jong nang kahin ngai lou neisah ham, hijongle tua kajinei phat a kajinei lou le, khonung teng kagentheina sang ding ahi, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, he u, kei vang kahin nom tapoi, nang jal a bou kalhi kati hul ji ahi. Eingailu pen nangin neidalhah ding kagel le, hin ding sangin thima kanom joi, katin ahile, U Chongneo in jong, nao, ibola hitiho thu chu nasei ham, sei ngailou u ahi, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, he u, ipi ti ji ham, kati le, aman jong, nao, mihem koima ahin nom jeh a hinga, athi nom jeh a thi ahipoi. Thi le hin chu eisim pau, Pathen phatsah banga hung lhung ji ahi, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, he u, Pathen thu neihil kit to, katin, chuin U Chongneo vin Pathen thu ahilin, kitilkhouna thei thupha tampi eiseipeh in ahi. U Chongneo koma kaum teng phat che lam jong kana hepha ji tapon ahile, nisa lhum pai ding ahi jing tan ahi. Chuin ken jong, he u, che tange katin, in lang kahung nung tan ahi. Phat le nikho ahung chalchal in ahile, U Chongneo jineina ding nikho jong ahung nai tultul jing tan ahi. U Chongneo vin eidalhah ding chu kagelin, kingaise tah chun hinkho kamang jingin ahi. Ka school kaina a jilkung ho ngailutna kachan jing vang a chun, chun le jo neilou kahi jeh a chun, loi le gol ho noise pen chu kahi jingin ahi. Nikhat loi le gol hon eidai uvin, Sajam, ipi dinga hibanga hi hoimo lomlom nahi ham? Nanu le napa chu la ahoi thou nan, nangin koi nalo a, hibanga hi hoimo a, akap go toh nabah jingjing ham? Voh kanom na um e eitiuvin, a eng a eng a chun eibol un ahi. Kei vang mi toh kakinah nom pon, hijeh chun thipchet a chun ka um in, min ei eng bolna ho jong kathoh hamham in ahi. Kaloi le kapai hon eiha eng bol val jiuva chun Lhingcha ahung in, ei eng bol ho jah chun asei in, ipi dinga nanghon Sajam chu phat tina na eng bol jing u ham, ole lekha athip jeh a chu na ochat uva nasuh lhaset jing u ham? Avel a nahin bol kit leu, jilkung ho koma kasei ding ahi, atin ahile, ei eng bol ho chu akhongai tauvin ahi. Chuin Lhingcha kakoma chun ahung touvin, kajah chun, he u, min chu banga na eng bol uva, idinga kihetmosah ji nahim? Kei vang eihin eng bol poupou leu, jilkung ho koma kasei jing ding ahi, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, Lhingcha, kahina jouse nahet thimsa hilou ham? Kei chun le jo neilouvin ipi ba kasei ding ham? Kamo vet ding ahi mai e, kati tan ahi. Hichun aman jong, he u, nang vang napha val e, lekha nathip toh nathoh hat kit le koima hetpeh louvin kahin ngaisang lheh jing ji e, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, Lhingcha, ngaisang ding mi hijat lah a ipi dinga kei pentah nei ngaisang ham? Kei sangin bong le loi ho ngaisang jo le chun kilom mo pon nate, kati tan ahi. Hichun Lhingcha in jong, he u, hiti ho chu sei hih o, kangai nom poi, he u, eini kivop ji hite na, atin ahi. Hichun keiman jong, henge Lhingcha, khoh poi, katin, hiti chun kakihoulim lhon in ahi. Hiche ni a kipat na chun Lhingcha toh kahung kivop pan lhon tan ahile, Lhingcha jal le chun nom kasan, eikhohsahna ho jal le chun kalung jong among in ahi. Nikhat school kikhen a Lhingcha toh inlam jon a kahung lhun le, lampi a U Chongneo ana dingin, nuiseuva chun eina lamton ahi. Anui puma chun asei in, nao, nakilom lhon e, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, manlou poupou sei hih o he u, jole Lhingcha lunghang khante he u, ipi dinga hilai a chu nanom ham, kati tan ahile, U Chongneo in jong, nao, sangkhol le tuka kathah khui chai phat na kahung hetsah nahi e, hung kila o na, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, kiphat lamsah henge he u, hung kila nange, katin ahi. Hichun U Chongneo in jong, nao, kiphat lamna ding aum hih e, Pathen in pha asah le kei jineina ding nikho jong thai nikho hita a, hiche beh kabolpeh lou ding kanop lou jeh a, kino tah a kahin khuipeh nahi, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, he u, hung o, keiho in hopa hitin, chuteng chepheina hite, katin, chuin keiho inlang kajon lhon tan ahi. Lhingcha jong amaho in lang ajon tan ahi. Chuin ka bag in a kakoi pah in, U Chongneo te in lang chu kajon lhun tan ahi. U Chongneo vin akhut tah a eikhuipi sangkho le tuka chu eipen kajah a chun, nao, hoi hih jongle kipah tah in kisan o. Kathilpeh achaina jong hung hi maithei ahitan. Kei het jing nadin kila o. Hiche sangkho le tuka hi nakivon phat le nahin geldoh ji o na, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, he u, kakipah vale. Amasa sangin hoi jong ahoi jon kadei jo e he u. Nang vang napha mong mong e. Kachunga thilpha nabol ho hi kin ipi a kalesah ding nahi hitam, kati le, U Chongneo in jong, nao, kabol thei sun kabol hi bouve. Sap ma nahung pan phat le nang joh in kei nahin kithopi kit ding ahi, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, kinep vang aum thou ve na he u, katin kanui in ahi. Hichun keiman jong, he u, bol thei dang lah kanei pon, taona beh in hung pang ji nange he u, nakingeina a hamjang phan lang, chungmangpa malsomna hung chang jing tan. Sun le pah jong tampi hin nei in lang, mite vetjui thei le kihinla thei insung nom hin semdoh tein, katin ahile akipah lheh jingin ahi. Hichun aman jong, nao, nakam lhum te hin neivailhahna thucheng jal in kakipah in kalung jong among e, atin ahi. Hichun keiman jong, he u, kei jong nang chungin kakipah e. Neikhohsahna ho hi kadam sungin mil jou ponge, katin hitichun U Chongneo toh chun kakihoulim lhon in, khat le khat ngailut jal a chun kakitilkhou to lhon in, kamdam unem a chun kakivailhah lhon in ahi. Phat le nikho hung chalchal in ahile hetman louva chun U Chongneo jineina ding nikho jong ahung lhung tan ahi. Mitin in kipah le thanom a chun kichen golvahna a pan alauvin, ahin kei a dingin vang lhaset set a um in kipana jong alhing jou pon ahi. U Chongneo vin eina ngailut val jeh a chun angdang koi a vangkho dang jon ding a chun kalha jou himhim pon ahi. Ahin kalhasetna ho chu mi kahetsah nom pon, hijeh a chun kipah tahbeh bang a chun ka um in, japi mai a chun lhase lou bang a chun ka um in ahi. Pathen thilgon bang a chun U Chongneo le alungset pen Henpu jong Pathen lhacha pon, Pathen le mipi anga ajang kop tan ahi. Damsel a chun kin akichai un. U Chongneo jong mi phung dang chang ding a chun vangkho dang ajon tan ahi. U Chongneo vin eidalhahna a kipat na chun lunghel lunglen nan kadim in, kalhangaina jong asang lheh jingin ahi. Eingailu pen a kanei U Chongneo umlou phat na chun lunggel ngahna ding mun jong kanei jou tapon ahile, kahinkho chu athom hao lheh jing tan ahi. Kaloi kapai hon ei engbol nau jong asangin, einoise ding mi nitin a chun akibe jingin ahi. Nikhat, ka class teacher pau ahung lut in, chair chunga chun atouvin ahile, chair keng chu ahung bongin, athal ngan akijam jingin ahi. Kaloi kapai ho chun anuisat un ahile, jilkungpu chu ajahcha lheh jingin ahi. Chuin jilkungpan chair chu aven ahile, chair keng ho chu thing atna akiat geng chu ahin mudoh tan ahi. Chuin eihin dong uvin, chair keng ho hi koi at geng ham, koi nahiu ham, gangchel a nahung kiseidoh lou leu, nom nasah lou diu ahi eitiuvin ahi. Chuin Mamang adingdoh loiyin, Sir, Sajam bol ahi. Jan hi school kikhen a chu agabol ahi atin, kei kho hephalou pa chu eihin ngoh tan ahi. Kinla, hitobang thil phalou himhim chu bol ding tin lungin jong kana gel pha pon, bol jong kabol mongmong pon ahi. Chuin kajilkung pau chun lunghang tah chun ahin dongin, Sajam, nang bol hi mongmong nam, kinla chapang phatah nahi ham kana tin, ipi lung nagel a hitobang thilse nabol jing ham eitin, Sir, kei kahipoi, koi bol ahi jong kahepoi, ti ding chu kalunga chun ahung langin ahin, Mamang kakichat kit jeh a chun kasei ngam pon, thipchen a chun kaum tan ahi. Chuin jilkungpa chun kajah asei kit in, nang bol ham kati chun jah lou ham, idinga thipchen a um nahim, nang bol ahilou nale ba thipchen in um pon nate eitin, mol khat chu akilah in, loi le bong kijep banga chun eijep tan ahi. Ihilouna a mol neh vang anom pon, lainat lhaset aum lheh jingin ahi. Kalha aset val jeh a chun naocha kan kakap tan ahi. Ahin, kajilkung pau chun aphatai ati mongmong pon, eichuti jepjep jingin ahi. Kahakap val jeh a chun mitin lungdung a chun ahung lhailut soso jingun ahi. Katahsa jouse jong apom soh in, molnung akigol jou tan ahi. Eijepna jong na kasan ahin, kahilouna a eikingoh chu kapona dehset in ahile kamitlhi kakham jou pon, thonggo banga chun alunglung tan ahi. Phat chomkhat jouva chun Madam Hatneo ahung lut in, kajilkung pau adong tan ahi. Hichun Madam nu in jong, ipi dinga chubanga chu sajam najep ham, atile, jilkung pa in jong, asuhkhel aum jeh a kajep ahi, atile, Madam nu in jong, ipi suhkhel anei ham, atile, jilkung pa in jong, ven, athilbol khu, atin, chair chu avetsah in, thil umdan ho chu baneichan aseipeh tan ahi. Chuin Madam nun asei in, hiche vang sajam bol hiponte, sajam in hitobang thilse bol mongmong ponte, midang bol joh hiding ahi, atin ahi. Chuin jilkung ho chu akihouto uvin, school chapang ho jouse chu eihin kou uvin, chair keng hi, koi at geng mongmong nahiu ham, koi bol ahi naseidoh lou leu, nabon uva mol naneh cheh diu ahi eitiuvin, gihsalna thu tampi eiseipeh tauvin ahi. Chuin chapang khat ahung dingdoh in, Mamang bol ahi, jan hi a abol pet jong kamui, naseidoh le kavoh ding nahi eiti jeh a, kaseidoh ngamlou ahi, tin thudih chu ahin seidoh tan ahi. Chuin jilkung pu chu kakoma ahungin, ngaidam ahung thum tan ahi, sajam, ipi dinga nathemna thu kamcheng khat beh jong naseilou ham? Kei kahipoi, ana tile chun, nachunga khut ana kilha lou dinga sajam, nei ngaidam in, kahetthem lou jeh a nachunga khut kana lha kha ahi, eitin, kakoma kiphatna thu tampi asei tan ahi. Chuin ken jong kadonbut in, Sir, nang themmo jeh ahipoi, kipalam hih in, thudih kaseidoh ngamlou jeh a jong thohna dinga ngauvin, kathoh lou ahi, Sir. Nakoma kataona nom khat aume, lungset tah in nei ngaipeh inlang, kataona u cheng hi neisanpeh tei in, lungset tah in Mamang vang jep hih beh in, achunga khut nalha le kei chunga alethuh kit ding ahi. Ama nabol gim khah le school kai theilouva kaum lo ding ahi, katin, jilkung pu koma chun mitlhi puma chun katao tan ahi. Chuin jilkung pun eidonbut in, dan dungjuia gotna kapeh ding mong ahi, sajam. Mamang in nahin engbol kit le kiphalam louvin hin sei jingin, ken athilbol dungjuiyin lethuh kit nange, ahin tin ahi. Chuin mitlhi long puma chun kasei kit in, Sir, ahipoi, lungset in kei khankho ding jong neigelpeh inlang, ngaidam jingin, kathohnatna ho hi Mamang thoh bangin gel inlang simpeh jingin. Chuin jilkung pun eidonbut in, sajam, nang ding gelnan ngaidam tange, ama vang hitobang thilse avela ahin bol kit le vang school a pat kanodoh ding ahitai, atin, kei khankho ding gelna jal a chun asuhkhelna ho chu angaidam tan ahi. Hitichun phat le nikho ahung chal jing banga chun kum le lha jong ahung kikhel in, kei jong kum 20 kalhing tan ahi. Exam bol phat jong ahung lhung pai tan ahile, kei a dinga chun kipa thanop aum lheh jingin ahi, ajeh chu Pathen in hetthem theina le chihna eipeh jeh a chun lekha kijih jouse chu kahesoh kei in ahile, exam bol sanga nomjo chu kei a dingin thildang aumpon ahi. Baneicha a chun subject ho chu kahin bolpeh uvin, Pathen lungset a chun damsel a chun exam jong kahin bol jou tauvin ahi. Ni phabep jou a chun result jong ahung out tan ahi. Result a out tai ti thu kajah phat a chun kei jong kache in, result kitahdoh chu kaven ahile, vangphat umtah chun kei chu achungnung pen a chun kahung pangin, kei bantah chun lhengcha apangin ahi. Mamang vang subject jouse a chun afail in ahi. Kalolhinna chunga chun kakipah lheh jingin ahi, ajeh chu hiche phat laiya class 8 pass hon jong government job ana mu jiu ahitai. Ahin, golpa Mamang afail jeh a chun kipana jong alhing jou deh poi. Nilhah a chun Mamang chu achunnu koma chun akiphin in, He nu, Sajam in ka result akilah e, jilkung ho toh kihouto uva, ama result kei eipeh uva, keiya aman akilah ahi, atin anu koma chun jouthu jing aseitan ahi. Chuin achunnu ahung kisen jah in, Najahcha louva mi result nangin nakilah ham? Hilai insunga naum sot le nalol kaboh tan ding ahi. Gangchel in naumna ding mun kihol in, eitin eihousi jah jah jing tan ahi. Sanggai kei dingin vang, sakei bahkai sangin jong Mamang nung chu kichat aum jon kaging mama jingin ahi. Hichun Kiman jong, He nu, Mamanga kakilah ahipoi, keia mong ahinai, kalungin atinan, kakam in vang aphongdoh ngam jipon ahi. Chuin Mamang pan aseiyin, Ipi hile khongai ta diu vo. Jilkung ho toh kikiol hou nante, jilkung ho toh kikihou le athu kihechen tante, atin ajinu le achapa Mamang chu akhamin ahi. Chuin an kane tauvun ahi. Mamang nun kamching ngailouva eihou jeh a chun, ka an neh jong atuina aum thei pon. Hoilaiya kahetna iti aham ti jong hetheilou khop ma chun kaumin ahi. Ajeh chu mihing khat chun kipana le lunglhaina aneilou teng atoh abol, aneh achah jouse jong anopna, atuina, a-alna um thei jilou ahi. An kaneh jouva chun Mamang te inko chu akijot jel uvin, jilkung ho toh kimuto dinga chun ache tauvun ahi. Hichun jilkung hon thil umdan chu ahin seipeh uvin, dihchet a thil jouse kibol ahi. Natahsan lou leu veuvin tin, Mamang answer paper ho le kei answer paper ho chu avetsah tauvun ahi. Chuin jum le ja jeh a chun maisan puma chun ahung kile kit tauvun ahi. Mamang nu chu akitom jah jah jingin, Sajam, Sajam umpi poute kati le, naochaga ahin, lungset aume nati a, naumpi teitei a tua chu nahet tam, nachapa asondoh ding ahi kati le, nakijah mosa a tua, nachapa sanga chungnung jota chu namu lou ham kei vang. Hiche Sajam nati pa hi nasoldoh lou le hilai in ahin cheng taponge atin ajipa koma chun akiphin tan ahi. Chuin Mamang pa chu kakoma ahungin kajah a chun, Nao, nang mun chomin um ngap tona, hitia kidohmo tah in chen isemkhom sangun, nachangin cheng le chun nopna jong mujon natin, nalung jong lhai jonte, kulhong jong nahitan, boi tapon nate, eitin ahi. Hichun keiman jong, Hepa, nangma phatsah bangin um nange, nangin mun choma um tan neiti le, kaum ding ahi jinge, kati tan ahile Mamang pa in jong, Nao, lhasetnan vang sang hih tang ong, kangailut lou jeh a kasei jong ahipoi, kangailut val jeh a kasei joh ahi, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, Henge hepa, lhase ponge, nei ngailutna kahethem e, nang jal a hichan kahin phah ahibouve, kati tan ahi. Hichun Mamang pa in jong, Nao, mun chomin um jong leu hen, iboina ho kihetsah to u hitin, kithokhom to jing u hite na, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, Henge hepa, nang beiya kei hing jou ponge, nopni hihen lang tani nikho hijongle, ikihetto jing diu khat le khat, ikithokhom jing diu ahi. Hitichun Mamang pa toh kakihoulim lhonin, kihomtho puma chun kakivailhah lhonin ahi. Chuin Mamang pan silpon thum le li chu eipen, kanehna ding bokong khat le an honna ding bel ni chule anchang themkhat le me ding jong eipen, haosate in lui chu kasutheng lhonin, phat chomkhat hilai muna um dinga chun kaum tan ahi. Changa kaum chu alangkhatna anopna jong abeida poi, ahin changa um kiti hi anopna sangin ahahna atamjon ahi. Miten ana sei jiu, eina engbol jing ho toh ikikhen kang le ingailu ho sangin jong ingaina asang joi ati jiu chu amo asei maimai u ahilou, kei chunga chun kahethemin ahi. Ajeh chu changa kaum phatna chun insung chu ahongin ahile, eina engbol pena kahet Mamang chu kangai lheh jingin ahi. Khatvei kom le Lhingcha kholai lengin ahung jin, midang ho vang koima ahung ji pon ahi. Koi bahchaga genthei koma kholai leng nom ding ham? Ahaosa hon gol le pai ho untin, akithopi ding mi jong kivat ponte, sanga kei vang koima geldoh kham jong kahipon. Vohkul a vohcha kihen sanga jong Noinung jo kahi, lunghel lunglen nan kadimin, phat chesa insung mi kikima lenkhom lai nikho ho, lhangaina mitlhi alung jingin ahi. Lunggel seina ding jing jong kanei jou pon, hijeh chun Bible kasimin, kachang changa chun kei le kei kakilhamon jin ahi. Kalunggel asan val teng, lunggel ngah nan Pathen kanei jin, dilsuh puma chun taona kamang jingin ahi. Van le leiset sem, mun jouse a um hing jing ka Pakai, nakhut ban jet in neitoh jingin lang, neikai hoi jingin. Chun le jo, singsung mi neilou ken, nang tailou bel ding dang kanei poi. Kahinkho thusim le kakhankho jouse seilouvin nangin nahethem soh kei nai, nangin neipanpin lang. Nangma jal a mi hethei khat kahung hi a chule kanao Kimbem jong leiset a leng nalai ahile, kaholdoh theina dingin neiumpi jingin. Nangma louvin kei kalhing jou poi. Hamset kachan ho jong nangma thahatna jal a kathoh hamham ahi, chule kalolhinna ho jong nangman phatthei neiboh jal ahi ti kahe Pakai. Nangman neikai hoi jingin lang nitin kalamlhahna mun jouse a neilhonpi jingin, thilse thilpha lhehkhen themna lungthim neipen lang, ipi ham kabol dinga lom neihil jingin, setna ho jong phatna a kalethoh a, gentheina ijat in eilamto ding hijongle nangma jal a akho nigeh a kathoh lhung jouna dingin neichanglha lou jenin, ka ijakai nang bou nahi. Leiset a Lazarus banga genthei thoh ding kahitah jongle, Lazarus banga tonsot vangam kalhun theina din nathu neihil jingin tin, ka Pathen koma phat tina chun taona kamang jingin ahi. Hitichun phat le nikho achal jing banga chun kum le lha jong athah tan ahi. Keiho jong school kakai pan kit tauvin ahi. School a sports kamang un ahile, a itia ball kichim khalou kahi vang a chun, ball kichep chu kathim lheh jingin, kichepna ho jouse a goal jona goal chu kin kakhum jingin ahi. Keiho chu greenhouse kahiuvin, kei jal a chun kahat pen tauvin ahi. Ball peh kathip jeh vang ahipoi, Pathen in eingailut jeh a eidopsang nom chu ana hitai. Kakichep dan hoisah jeh uva chun, keiho school a games and sport lamkai dinga chun jilkung hon eilhengdoh uvin ahi. Hitichun gamsunga school ho jouse chu kahung kitet to peh un ahile, kichepna jouse a goal kahin khum to peh in ahile, keiho school jong final kalut tauvin ahi. Kakichep pet leu pam langa tou mipi ho chun, "Sajam, Sajam," atiuvin, eisamsam jing jiuvin ahi. Pathen panpi kachan a jal a chun mi tampin eihetan. Kakichep vet noma hung ho jong mi atam lheh jing tan ahi. Final ni dihset a chun kichep va dinga hung kalsong atam lheh jingin ahile, stadium chu kaletset jing un ahi. Phat chomkhat jouva chun kichep ahung kipan tan ahi. Kakithuh val jeh uva chun goal kakikhum to thei pouvin ahile, kalel thei lheh jing un ahi. Vangset umtah chun half time ding kona chun 1-0 a kanop nalai uvin ahi. Mi khat le ni in eihung tilkhoh uvin, "Nakichep dan u ahoi lheh jinge, ha bol in bol un lang, goal jona ding lunggel cheh uvin, Sajam kichep deh deh vang mitin lunglai ahoi kha lheh jinge," eitiuvin, tilkhouna toh tho a chun eihung pahcha uvin ahi. Chuin second half ahung kipan kit tan ahi. Iti kakiha bol vang uva chun goal kakhum thei pouvin, khat lang hon jong akhum be thei tapouvin ahile, kakithuh lheh jing un ahi. Phat chomkhat jouva chun ball kahung changin kin jong goal khum tei ding kati jeh a chun ball chu kapuiyin, mi tampi kalhem lha tan ahi. Kapeh le goal kakhum ding bou uva tan, peh ding kati laitah chun mi khat in kakeng ahin kamin ahile, kakipal lhu tan ahi. Penalty hiding dol tah ahin, referee pa khat ho langa alangkai jeh a chun free kick ahi atin, free kick joh eipeuvin ahi. Kaloi ho chu apeh ding akichu tho jing un ahin, pam langa tou mipi ho chun, "Sajam pehsah uvo," tia ahin sapsap jing jeh uva chun, kei chu eisol uvin, kei peh dinga chun aum tan ahi. Goal kakhum le draw kahi diu, kakhum khel khah le kanop diu chu ahi mai tan ahi. Chuin kei jong kalungthim a chun taona kamangin, Pathen lungset tah in eikithopin lang, goal neikhumsah in katin, taona kanei jouva chun kapeh pai in ahile, akilep jel jel in agoal tan ahi. Chuin Time ahung kichai phat na chun result chu 1-1 ahitai, extra time kapeh uva, kakibah kit leu direct penalty himai ding ahitai. Phat chomkhat jouva chun kahung kichim pan kit tauvin, extra time first half gei a chun draw kahi jing nalai uvin ahi. Second half kahung kichim kit tauvin ahile vangphat umtah chun kin goal khat kahin khumin ahile mipi chun sajam sajam atiuvin, eisamsam jing un ahi. Kichep akichai tan Pathen in eidinpina jal a chun goal jona kachang tauvin ahi. Mipi ho chu kipa thu seiyin ahung uvin sum le pai eipeh a jong mi atam lheh jingin ahi. Sports kahin man a jouse a best player title jong kahung chang tou peh in ahi. Phat chomkhat jouva kinungle ding kati leu, tehse khat le nungah khat ahung lhun in, nungah nu chu thipchan in aumin ahi. Tehsepi chun sottah changmel a chun eiven, kajah a chun, "Nao, nang hi." Hichun tehsepi in jong, "Nao, nang hi Jemhoi vangkho a kona chaga nahi hilou ham na?" ahin tin, keiman jong, "Henge hepi, nasei deh e, ipi ti neihet ham?" tin kadong tan ahile amaiya amitlhi athih pum a chun kajah a seiyin, "Namaiya avom lai a kona chu kahetdoh nahiven. Changvaipo a kahung le mi tampi lungdamsa chunga nanao Kimbem toh nana imut lhun chu kahin tohkhah e, nani lhun a pui ding kana nomin ahin. Kana vaichat val jeh in injo le kelin kithisah khah lhun inte kati jeh a, nanaonu bou kana pui a, nang kana dalhah nahi nao ven. Amanu hi nanao Kimbem chu ahi," eitin, kanao Kimbem chu eivetsah in ahi. Chuin kin jong kanao Kimbem chu katoh in, "Nao, hoilai a ipi mongmong nati ham?" kiti chu katin ahile, kalunlhin, kasomai achumin seibe ding kanei tapon ahi. Chuin kanao Kimbem in eikoiyin, kakikoi man chet lhun in, kakap kap lhun tan ahi. Kipana mitlhi dimset pum a chun keini ucha kakikoi chu mitinin thipchet a chun eive uvin ahi. Kaginchat phat lou laitah kanao Kimbem damlai mel a kamu chu kei dinga kipana sangpen chu ahitai. Chuin kanao Kimbem in kajah a seiyin, "He u, nei ngai ji lou ham kin vang nang? Kahin ngai ji dan, kahin kou kou jing ji e," ahin tin ahi. Hichun keiman jong, "Boi, kin jong kahin ngai lou nahisah ham? Nang ngaina a kalunlhi hi lungdoh jat ho hi mi khat in ahinkho sunga alunlhi asendoh jat sanga gamchinga tamjo ahi," kati tan ahi. Hichun aman jong, "He u, iti hinkho naman a hichen hi naphah thei ham?" ahin tin ahi. Hichun keiman jong, "Boi, thil jouse hi Pathen jal le U Chongneo jal ahibouve, boi. Kagentheina thusim hi seileng ngailha jou ponate, tun vang nang jalin kalung jong among tai," kati tan ahi. Hichun kanao in jong, "He u, kahin kithang-atpi lheh jinge nang jalin kin jong. Kagenthei ho jong kamilin tun kalung jong among tai, he u. U Chongneo nati chu koi ham?" ahin tin ahi. Hichun, "Boi, sei jong leng hiponate, ama chun ji le cha jong anei tai, nikhat le U Chongneo koma kipa thu seiya igache diu ahi. Ama ngailutna kachan ho jal a mi mitmu a kahung umdoh thei ahi." Hitichun kanao Kimbem toh chun kakihoulim lhun jouva chun tehsepin amani umna lang dinga chun eitemin kei jong kagache in ahi. Acha eithapeh lhon in tuitah chun kanekhom un ahi. Hiche ni a kipat a chun keiho thum chu kingailu tah le chamdel a chun insung khat a chun kachengkhom tauvin ahi. Pathen mapuina jal a chun class 10 chen kahin sim jouvin government job jong kakimu tan. Pathen in phatthei eibohna ho khat, ni, thum tin abanban a chun kasim pan tan ahi. Government job kamu jouva chun lhingcha toh kakichengin, cha le nao jong tampi kanei lhonin ahi. Kachaten melhoina langa chun anu mel alo cheh uvin, kichep golsehna langa chun kei eilo cheh kit un ahile, mi changvum min, min phatna achang cheh un ahi. Kaneo a kona eingailu jing U Chongneo jong aboina hoa kakithopi jingin ahi. Chule mamangin abebulin eimangin, sungkhat a pengkhom banga chun kingailu tah chun hinkho kamangkhom tauvin ahi. Kanao Kimbem jong angaipen Satgou toh akichengin, cha le nao jong tampi anei lhonin ahi. Pathen jal a chun mitin seiphat kachang uvin, mitin kihin le jong kahi jing tauvin ahi. Chuteng le kei jal a chun mi vaicha hon jong nom asauvin, kakoma neh ding thum a hung jouse chu khutgoh kiuvin kale sol ngai pon ahi, ajeh chu phatthei kachan ho hi Christa ngailut kachan ho jal ahi ti kahetna, ama ngailut kachan a chu kalahsona, ngailut jal a genthei chaga ho kajo chan a kakithopi ji ahi. Kalungkhampi pen chu ahile mi vaicha khat ahung haosat phat na, agenthei chaga ho, khotona neilou mihem ho hi ahi. Ka inneipi jal in jong lungmonna kamun, kachate jal in jong kamun ahi. Ahin, kalungmonna pen le kalunglhaina pen chu Christa ngailutna kachan ho jal hi ahi. Thusim akichai tai. Thusim hi ingainom uleh lungset tah in like, share, subscribe eina bolcheh pi kit diuvin kahin temsuh kei kit uve. Aban ana ngah jing u hite.